Lấy dân nghiệp mà ông bị Prek Jik Funan Techo này riêng vĩnh hai có này dây cho nâng bi rương tàn đón về quan áp bí vọt khlánh khlái đã đặt cho mùa thà áp bí vọt CLV ní. Bởi dương phía thiệp mía nẹ đa kê bình chia kê áo sai đồ chế đề chả xây đồ chế chạc nông trống cư con trô Prek Jik Funan. Phần tay bởi dương phía thiệp tình tâm khía à hà giá CLV vĩnh nhá kê áp mình nẹ sai hai ấy ban kê đăng lưu tọa nhiệt hạ hai buồn đi thì cắt ao tơ rồi nọ yun ao yun rồi sọc bắp ọt miền sài và trắng rứ có ọt sài thà ọt quan tro bài kia sài chi lấy chi phù bòn không có tổ chức à cả lãnh năng dương chu luôn bị trà ná hơi bị phía phát ca tọa nhiệt thì phía phát ca tọa nhiệt và tam ca vô khơi tọa luôn nhóm phát ca đẹp pin đi thì kia tại môi đây còn tại môi kia chi sài đã bấy chạy ពួកគ្រៀកហាន់សេវានៅពេលខាងមុខបងប្អូនឃើញប្រមាណថ្ងៃនេះលោកតាលោកយាយបងប្អូនមើលក្នុងបណ្ដាញសង្គមឃើញថានៅជ្រៃធំខេត្តកណ្ដាលយើងជាប់បែរទីក្រុងភ្នំពេញហ្នឹងបាទគឺយួនបានបដូឆ្លងតែខែថាប្រគល់ព្រំដែនមកជាប់សាលាឃុំហើយលោកមេឃុំជាជនជាតិយួនលោកមេភូមិជាជនជាតិយួនលោកមេប៉ុកជាជនជាតិយួនតំណាងឲ្យខ្មែរយើងណាគាត់បាន ตั้งโกปีบ่าโยมมาจบเรียนในกาคือแต่หาทาบังโกปรุงแดงบังโกปรุงแดงในใจทมนั่งบ่าบ่าวโอนะมันเชื่อแต่เมื่อแต่บ่ามันแมนพวกยืนในใจนั่งนี่ได้พวกวิดโอขอโดยเจี๊ยพวกช่องบานครอบแต่ดอนวัดขายวัดวัดปะแนมบ่าวัดปะแนมนี่ก่อนตาเชี่ยดับบอลวัดปะแนมมวยพ้องบ่าบานชัววัดน้องเชี่ยหาทาดับบอลกาเพียพ้อง ที่เราบอกการเปรียบอัดเป็นวัดนั้นส่วนประกอบไอ้คัดโจมอกบวชดอกกะโหลกกะทาบานได้บานกะทาบานได้ภาษาวัดนั้นการในขณะพระสังฆรูปเจี๊ยบพวกยืนกรอบคือบนกาปลอบเธอขันแต่หายแต่วัดนั้นได้เจี๊ยบคาถาเจี๊ยบบอกไอ้มวยวัดนั้นคือเจี๊ยบแป้งกะคาถาดับบ้องแป้งมวยในจนเจี๊ยบยวนมันไอ้ประคัดพรมสีมาบ้านปนแต่เอาไว้ได้ยืนสับสไตล์จงเวกวัดนั้น หรือก็ในเซนเจียสคือตะบานยวนดำดำน้ำเพื่อสายจักรก็โดยเจดดำสันได้ดำหลงโง่เปรียบเป็นยังไงอ่ะอันนี้ให้ได้ยังเมื่อเคยจังไฮนาตีนุเกียสจะเคยทำเมียนเมย์ปมยวนเมียนเมย์ปอยวนมันแม่จิกมาจะได้ตลอดตลอดตรงไหนว่าแล้วยังเงี้ยมอกไปจีฟูนอนได้โจตักในเรียหายไอ้บางเชียงในเยี่ยพิซซ่านี่ได้ซาเยอร์สตับอาซีสไรก็สตับสำเร็จจนรองครัวก็มารอป้อนครัวซาได้แปะป้อนนึง ปลายแปรจิตนั้นคือมันบานตูตัดถักกาเอาพวกควัดนั้นลอยเต้บ่านี่ประโยชน์จะเลยสำเนาระบบอาซีสไรก็โดยเจียกาบสายจังมันพวกนี้ไอปีบอกวันนี้ก็มีสามมันเต้นั่นควัดมันต้อนบานลอยห้องเกก่อนดักสำรวมอาพวกควัดปุ๊บเกดังพวกควัดเอาเลยมันติดมันตัวให้เนี่ยมวยจำนวนได้จังการโยงนั้นก็บานจังเตอร์ให้เวทีนี้จังการตักแนกก็ต้องรอมไอเล่านี่ គេឲ្យលុយគេអត់ឲ្យលុយហើយគេបើកាថានតើមកអូនប្រជាពលរដ្ឋបច្ចៈដីថិតនៅក្នុងគម្រោងនេះតើទៅមុខទៅអាចបានលុយទេបាទអាចបានលុយទេហើយអ្នកជ័យយកជ័យយកនឹងរួមដោះស្រាយជាមួយពួកគាត់អាចដេញគៀកគ្នាឲ្យលុយពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រែកយ៉ាងណាទេបាទយើងសួរសំណួរបែបនេះទៅវិញអានេះដែលជាការជួយបារម្ភហើយខ្ញុំអត់ទៅពីខ្វល់ខ្វាយអារឿងប្រែកជីកអីប្រមាណទេយកខ្វល់ខ្វាយខែក4នោះ ได้กัดเอาตัวยวนมาเนรรอบเรียนเนี่ยเนาะเอากรมหุ่นปีรอยมออภิวัตเนาะสุธาอนาคตเต้าแขกนั้งคลายเกียร์มาจากไหมคลายจะโดชมวยไหมคลายจะเจียดับบอลมวยได้ทำไมแรงเย็นรู้เนาะบางคนดังทราบว่าจนเจ็ดวันจะจนเจ็ดจังไรอะแต่เนรกลายนักทำไมยังรู้นัดมาเนี่ยบริเวณมังกรจะลาจ้ารอเยอะไงรุ่งคางการรู้เนรบางยืนคงสร้างฮันดิเพย์อันนั้นให้ได้จนเจ็ดจังไรบ่าเตรียมจานา บ่าจังอ่ะไว้ได้ยืนเคยที่เทือกซาปีที่มวยซาความโตรเปรตเปรตจิตฟูนอนได้โจนี่ตามระยะรูปเพียบกับเรียมกับหายกรรมกรทั้งนี้เพี้ยจานสเตอร์ตายแต่อ๋อเกออ่อยเธอกาเต้บนตายอ่อยเธอไว้บ้องอ่อยทอดจงเนี้ยอ่อยกรมหุ่นบ่าเนี่ยนะมันเตอร์ทอดจงเนี้ยความโตรซาตั้งเต้เกนั้นกัดลุยบ่าหรือก็ไอ้ดังจังกิการเนี่ยนั่งตีมวยตีปีนิสัต ได้ในขนมราชนาสมพรบอสกอลเชียไลหรือสกอลเชียไลไอ้กระจนได้บังลุยเป็นฉบับตะบานเก็บบังคอมเอาเบอร์ซานตั้งแต่อ้อบ้ามันเพื่อเก็บเป็นตุ๊บสมาร์ทโซน
បាទបងប្អូនឃើញទេគាត់តែប្រែកមួយណាគេបង្ខំពលរដ្ឋតន្ត្រីរាជការតាំងពីថ្នាក់ក្រោមរហូតដល់ថ្នាក់កំពូលបងប្អូនពិចារណាមើលតើបីអីតើបីអីមានន័យអីបងប្អូនទី1ម៉ាក់បងបិសាយប្រុសអាចដឹងខ្លះៗហើយយើងមួយយើងដឹងដល់អ្នកគ្នាយើងមើលព័ត៌មានរបស់គ្នាទី1ជាការលើកទឹកចិត្តខួបកំណើតខ្លែងខ្លាយរបស់លោកហ៊ុនសែន ណាបងប្អូនជំរាបគុកណាស់ខ្លែងខ្លាយសូមតែដាក់គុកកំណត់លោកហ៊ុនសែនថ្ងៃហ្នឹងណាក៏គេបង្កើតព្រឹត្តិការណ៍យកគុកកំណត់ខ្លែងខ្លាយមកដាក់ដែរបងប្អូនឃើញទេអញ្ចឹងមនុស្សដែលខ្លាចប្រមោលខ្លួនឯងខ្លាចបាបកម្មខ្លួនឯងណាធ្វើអ្វីក៏ខ្លែងខ្លាយដែរបងប្អូនធ្វើអ្វីខ្លែងខ្លាយដែរពលរដ្ឋដែលស្រែកក្រៅប្រទេសក្នុងប្រទេសមួយចំនួនដែលគេបញ្ជាឲ្យធ្វើនេះណាគឺជារូបភាពបង្ខំទេបងប្អូនមិនមែនចេញ
ตุ้งตุ้งจวงนะตามเตียนก็เจ็งมกราบตัวครบปอกอสาโต้บอกโอ้โหเรขังเจิงจีเครียดเตะกรรมเตียนมาจับบัตรโอ้เรขังเจิงจีเครียดตาดักนัวแบบนั้นประเทศไทยอ่ะบอกโอ้โหจุดเย็ดเอาไว้ได้เกมมันจ้องเธอนั่งเมฆพรมเมฆคมลูกเจ้าสกัดปลีเตียนไปอำนับทรัพย์บังคับมาปลุกเราในเธอเดี๋ยวนั้นประเทศไทยอ่ะมันแม่นี่บอกโอ้โหจะหาขากรุบอัดจังจ้าง พวกอัดจังเจียมนี่คือเกมเมียนเมกุกตั้งปีเมกรมพงโลตระหนักจิตบ่าเคยเนี้ยบอกผมประมาณไงนี่เมียนกาคอดคลุนทางสะซัวเมียนกาไอ้ครบซับแบบยากกับเรียมกับหาถากไปใช้กับเมียนไปแค่บอกปีใบใช้สิใบเรียมหมดแป๊ะอันนั้นหาเจ้ามาทั้งไงได้ยืมมือคืนได้สังคมทำไมปัจจุบันนี้เรียกกระเตอร์คลางแรงคลางแรงมาคลางแรงคลางแรงให้บรรทบไปไงนี่ตัวไทยไซ เนี่ยได้ออซาโต้เปรี้ยงเก็บเป็นเยี่ยบบองประแต่บองนี่เกียร์เด็ดช่วยเบอร์ช่วยอัลโลช่วยบองอ่อนวางได้เก็บประคำเนอะไอ้บองอ่อนเมียนจมื่นน้ำมันตีเป็ดตาหลวดอัดไอ้บองเฮ้ไอ้บองอ่อนตอนเมียนการเงี้ยวันรอการเงี้ยเทเวช่วยใจเธอเป็นเมียนอ่อนนั่งเฮ้ทัดไอ้ออซาโต้ขยมเธอที่เอารถเตี้ยอัดเมียนลอยบองเรียกเกี้ยบองอ่อนเมียนเธอรู้นายเฮ้เมียนเก็บรู้นายเฮ้ อันนั้นให้ได้บอกโอ้โหจุลมจิตที่จ้างกวาดพรจะลำกวาดพรจะลำบัดเตี้ยเกนโดชัวแค่รัตนาคดีกิจใจตั้งใจแปรเพียเตอร์จะแค่รอยวนได้บอกโอ้ดังให้รอไงส่งไปแต่แค่กับพวงทมมวยอ่ะที่เธอไปที่โดแค่ดักบอกยวนมาได้บ้ากรมหุ่นยวนกินนวมเหมือนรัวปอนเนี่ยเธอการนักบากรมหุ่นต่อจานนั้นให้เกจับรามเธอดาวดาวองค์สมัยเหมือนสมัยเหมือนอันนั้นให้ได้ยืนกับร่ำร่ำอัมพี การเปรย์เจ็ตเปรย์นี่ก่อนแต่รูปเพียบหลับลายดังใบคู่กับน้าจมลอกในลูกคนสายเนี่ยมีคลิปมาแบบเจ้าไอสำหรับปูรถขมายเมียนเอาปูรถขมายรอกลัวน้องปลายนิดตาน้องแปลงนิดแต่เทียบปั้นอะจ้าปูปูปูจมเรือนสมกัดมันติดตาปูจมเรือนอาจช่วยเป็นเจ็ตปีสมบัติพอลบาร์ธาผิดบ้าได้ก่อนกึศทาจิตไรคู่น้องนั้นเว็บดอลสระสำคัญพอลไปจ้อย ข้างในเศรษฐกิจไอ้ข้างต่างจังปุ่นยมจังไอ้ปุ่นจมเรือนบานตั้งปมเมียนนั่งลมอัดเต้นมันจังนะตัวเมียนนี่ตั้งมาใช่ไหมแบบการจีเปรย์นี่ชมจีรุเพียบคือการได้ดับจินจูนในเกษตรกรรมเพราะทุนจีเอ็ดทอมจีเอ็ดบอกมาเยอะเติร์กลายไปเต้เติร์กเลือกพุ่มโลกปั้นไตเบอร์เยอะมือเติร์กสมด คือยวนให้นังไทยดาวจุ่มเป็นยังบาดหายบาดดาวจุ่มเป็นบาดหายนกไทยสมบัติได้ไหมแต่บ่ยืงมือแต่เลือกกสิกรรมระบอบขมายืงสับไงนะวีอัดเมียนไอเตอร์นอมเจงตามตักเต้พัวยืงเมียนรถเพลิงแต่กระพุ่งสาวยืงเมียนยวนห่อเลือกอ่ะเรื่องไอยืงให้อัดจีเปรย์จังเตี้ยยืงเอาจันกันกับตอนหาสับสนามเทียนบาเวียนมันจะบอกยืงเตี้ยยืงเงาเทือกไอแดกกันกับ ให้ใช้ลอยจันทร์หรือลอยจันทร์มือเคยทายเยอะโดยใจเบาคนแสนดอกลวนนะครับดอกลวนอ่ะอันนั้นไงได้ยืนพูดบารมีท่าอันนี้รูปพีบเบาปลายยืนตรามตรองแต่ให้จีนยังเกี้ยวอัดเคยจำนั่งยี่ดอกเจี๊ยบเมียนแต่แบบปลายลอยเจี๊ยบให้หยอกลอยจากใจแจกเสียเอาเปียบบ่มน้อยการล้างเจียงมาปอนเลียนบ่าให้จองกลอยนี้ที่ท่าเมียนกรมหุ่นทำไมเปียกกระดาลทำไมดักรอกซีดังยิ่งสู้กรมหุ่นน่ะช่วยไอ กรมหุ่นมาพบหน้าบ่าหรือกรมหุ่นบ่าลูกคนแสนหรือกรมหุ่นยวนได้จะออกงานขมายรอบซีและมกนศขมายอันนั้นได้ยึดด้วยบารมีได้ยึดด้วยบารมีบ่แม่นแต่คือการจีเปรย์ดี
គេធ្វើឲ្យល្អមើលទេប៉ុន្តែយើងបារម្ភខ្លាំងបំផុតគឺគេកាត់ប្រទេសកម្ពុជាជាចម្រៀតចម្រៀតឲ្យយើងម្ដងផងតិចដល់បន្តិចហ្នឹងណាអាហ្នឹងដែរយើងបារម្ភបាទសម្រាប់ជីក្រេនេះខ្ញុំមើលឃើញថាអត់មានចំណេញអីដល់ពលរដ្ឋខ្មែរបងប្អូនពលរដ្ឋខ្មែរធ្វើស្រូវបានអត់ពីសាបាទដឹកស្រូវយកទៅណាដឹកស្រូវយកទៅណាយួនគេថាបោះគេមានស្រូវក៏ដល់ទៅអឺរ៉ុបមិនខ្វះហើយគេថាគេមានស្រូវក៏អឺស្អី កសិកម្មគេគ្រប់សាប់បែបយ៉ាងចិត្ត100មុខគេថាដឹកយកទៅក្រៅប្រទេសទៅអឺរ៉ុបឯងចេញទៅអឺរ៉ុបឯងណាអានេះអស់ចាមហាលោតផ្លោះណាបងប្អូនណាអានេះតែខ្ញុំជម្រាបបាទបងថាការជីកព្រៃជីកនេះគ្រាន់តែធ្វើឲ្យល្អមើលធ្វើដើម្បីតែធ្វើទេវាមិនមែនដើម្បីតែចំណេញដល់ពលរដ្ឋចំណេញដល់ជាតិទេមិនមែនតែវាខាតពេលវេលាខាតដំណុយកខាតដំណ ការធ្វើនឹងប៉ះពាល់ដល់ជីវិតរស់នៅដល់ពលរដ្ឋដែលជាប់នឹងប្រែកទាំងផងបងប្អូនដូចខ្ញុំនិយាយខាងដើមហ្នឹងថាមកដល់ម៉ោងនេះពលរដ្ឋអត់បានផលប្រយោជន៍ពីការអភិវឌ្ឍទាំងទេគឺអ្នកអ្នកកំពុងយំអត់ចេញសើចអត់កើតសើចអត់ចេញដែរហើយគេឲ្យបញ្ជាឲ្យឈរតាមអមប្រែកហ្នឹងអគុណធិធានថាអ្នកអគុណអភិវឌ្ឍប៉ុន្តែងាកទៅក្រោយបីហ្នឹងអត់បានមករៀនមកពួកគាត់ទេណាបងប្អូនជំនឿអាហ្នឹងដែរយើងការដាក់ជួយបារម្
ແລະបោះស្រាយអ្វីដែលខ្ញុំយល់ការដែលកម្ពុជាជីកព្រៃជីកនេះអ្វីដែលគេកម្ពុជាគេចង់ធ្វើគឺគោលបំណងដើម្បីសេដ្ឋកិច្ចជាតិដើម្បីសេដ្ឋកិច្ចកម្ពុជាយើងគេថាមកពីដើមឡើយពីមុនឡើយគេប្រើព្រៃជីកតាមផ្លូវតាមផ្លូវទឹកឆ្លងកាត់ទឹកដីយួនទេនៅពេលដែលយើងប្រើផ្លូវទឹកឆ្លងកាត់ទឹកដីយួនគឺយួនអុកឡុកទៅឲ្យយួនវាទីថ្លៃខ្លាំង ធ្វើឲ្យការដឹកទំនិញតាមកំពង់ផែតាមផ្លូវទឹកវាអត់ចំណេញប៉ុន្តែពេលនេះគេសម្រេចចិត្តថាគេជីកព្រៃជីកខ្លួនគេគេថាគេឈប់ពឹងដង្ហើមដកដង្ហើមយូរទៀតហើយគេនឹងមានផ្លូវទឹកខ្លួនឯងដែលចាប់ពីដៃទន្លេបាសាក់នឹងរហូតទៅដល់ឆ្លងកាត់ខេត្ត4ហ្នឹងទៅដល់សមុទ្រកែបឆ្លងកាត់ទៅកំពង់ផែសមុទ្ររៀមយ៉ាងកំពង់ផែដែលចិនកំពង់ផែកម្ពូតដែលចិនសាងសង់ថ្មីហ្នឹង គឺសម្រាប់ដឹកទំនិញចិញ្ចោលនេះជាគម្រោងការអ្វីគេធ្វើហ្នឹងគឺសម្រាប់ទំនិញទាំងអស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងដូចជារោងចក្រវិជ្ជាណផលកាត់ដេរគ្រឿងដែលដំណើរកំសាន្តដូចជាស្បែកជើងដូចជាកាបូបដូចអីអ្វីដែលជាគម្រោងការរោងចក្រចិនបើនៅប្រទេសខ្មែរគឺគេប្រើតាមផ្លូវទឹកហ្នឹងអានេះជាគម្រោងការដែលគេគិតណាប៉ុន្តែផ្ទុយមកវិញដែលហ៊ុនសែនអះអាងថា គេជប់ពឹងដង្ហើមយោដកទៀតហើយយើងនឹងមានដង្ហើមខ្លួនឯងដកដង្ហើមនៅខ្លួនឯងទីបំផុតគេចអផុតទេគេចអផុតពីយួនគេចអផុតពីចិនដែរឥឡូវលើកសួរថាគម្រោងព្រៃជីកនេះអាចប៉ះពាល់ដល់ធ្វើឲ្យចិនមិនសុខចិត្តនៅពេលចិនមិនសុខចិត្តហើយបានយ៉ាងក្រុងព្រៃជីកជាងមានការប្រែប្រួលដែលហ៊ុនម៉ាណែតអះអាងថាមានក្រុមហ៊ុនខ្មែរចូលរួម 50%រោជាងអីទាំងអស់ហ្នឹងអានឹងយើងបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយក្រុមហ៊ុនខ្មែរមួយណាយ៉ាងណាដឹងឯងព្រោះ នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងវាមិនដែលមានរដ្ឋបង្កើតក្រុមហ៊ុនទេយើងដែលដឹងថាក្រុមហ៊ុនណាកំពុងផែនាជារបស់រដ្ឋទេអត់មានទេអត់មានទេព្រោះហើយអ្វីៗជានៅអាចកម្បាំងទាំងអស់ប៉ុន្តែនៅក្នុងនោះគឺលេចចេញមករឿងតំបន់ត្រីកោណពិសេសហ្នឹងដោយសារតំបន់ត្រីកោណពិសេសហ្នឹងធ្វើឲ្យហ៊ុនសែនបោះដូរដីខេត្តនឹងជាមួយយួនដើម្បីឲ្យមានការគ្រប់គ្រងជីកប្រជាជនអញ្ចឹងអ្វីដែលគេសម្ពោធថ្ងៃនេះ គឺជាថ្ងៃ5សីហាហ្នឹងទី1គឺជាខួបកំណើតអាសីហាផងហើយខួបកំណើតអាមួយហ្នឹងបងប្អូនដឹងហើយថ្ងៃក្រោយទៅនៅពេលដែលរៀងរាល់ឆ្នាំនៅពេលដែលគេគោរពពិធីប្រារព្ធពិធីអាជីពព្រៃជីកហ្នឹងដោយប្រជាជនខ្មែរទាំងប្រទេសហ្នឹងកំពុងធ្វើបុណ្យកំណើតឲ្យអាសីហាអញ្ចឹងអានេះពួកវាគឺវាខូចអញ្ចឹងវាយកកំណត់ខូចអញ្ចឹង ចឹងហើយថាបងប្អូនខ្មែរយើងបើសិនជាថ្ងៃណាមួយយើងនឹងលុបចោលថ្ងៃកំណើតជីកព្រៃជីកហ្នឹងមិនបាច់ដាក់ថ្ងៃកំណើតអាសីហាហ្នឹងបន្តទៀតថ្ងៃក្រោយបើមានគណៈប្រជាធិបតេយ្យយើងដឹកនាំប៉ុន្តែយើងត្រឡប់មករឿងបញ្ហាគម្រោង CLV ហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធនឹងព្រៃជីកហ្នឹងដែរបើសិនជាហ៊ុនសែនទៅស្រុកយួនហ្នឹងគឺមានបញ្ហាចរចាជាមួយចិនខ្លះជាមួយយួនខ្លះណាស់ចឹងហើយបានជាត្រឡប់មកវិញហ៊ុនសែនបានស្នើឲ្យ រដ្ឋាភិបាលកូនវានឹងដើម្បីដាក់បន្ថែមខេត្តព្រះវិហារមួយទៀតដូចជាលើកឡើងនឹងខេត្តព្រះវិហារមានរោងចក្រក្រុមហ៊ុនយួនមេធ្វើសបាយយ៉ាងកាប៉ុន្តែកម្រោងនឹងវាដាក់តាំងពីឆ្នាំ 1900
ហើយក៏បងប្អូនកំគិតថាសម័យនេះហើយអារឿងអញ្ចឹងមិនបាត់បងទឹកដីទឹកដីខ្មែរទៅថ្ងៃអនាគតពួកអនីវាមិនបានរុះរកការសុខស្ងាត់នៅមើលទឹកដីទៅអនាគតទេអញ្ចឹងបើថាកូនខ្មែរថ្ងៃក្រោយទៅអនាគតនឹងប្រឈមមុខខ្លាំងនឹងការបាត់បង់ទឹកដីពីព្រោះប្រជាជនយួនខ្លែកទាំង 5 របស់យួននឹងមានប្រជាជនយួនចិត្ត 7 លានអ្នកជាងហើយហើយខែថ្មែរនឹងលាវមានប្រមាណគឺមានតែបោកតាំងពីនឹងបានតែម្លិញអ្នកជិតថាមិនទៅឆ្លើមជាង រុស្ស៊ីឆ្នាំជាមួយទៅទៀតយួនឥឡូវយួនវានឹងចូលមករស់នៅពេញទឹកដីខ្មែរពេញទឹកលាវនឹងថ្ងៃក្រោយទៅទីតាំងទាំងអស់នឹងខ្លាយទៅជាទឹកដីរបស់យួនមកទៅហើយដោយអូនតូមបន្តិចហើយហើយកុំថាមិនបាត់បង់ទឹកដីសម័យនេះយើងមើលប្រទេសយូក្រែនជាផតាំងច្បាស់លាស់ហើយបាទនឹងខ្ញុំមានតែប៉ុណ្្នឹងបាទបងវ៉ានីមានអីបន្ថែមទៅលើការដែលគេឲ្យកម្មកកឈប់ហើយក៏ដូចជាប្រជាពលរដ្ឋនឹងចេញក្រៅផ្ទះឯដាក់ទុងជ័យត
ដើម្បីអបអរសាទរនៃការប្រេកគេមានអ្វីចម្លែកដូចជាអាភូតហេតុអីគេធ្វើដូចជាអស់ចាមកហើយប៉ុន្តែខ្ញុំដូចមិនទាន់យល់ច្បាស់អំពីអាតង្វើបែបហ្នឹងបាទគេក៏គឺមានការព័ត៌មានផ្ទៃក្នុងរបស់គណៈបព្វជិជនគេត្រៀមឡានជើងប្រមាណ300គ្រឿងដើម្បីដឹកមនុស្សទាំងទៅទាំងមកទៅចូលរួមកម្មវិធីដើម្បីអបបានច្រើនណា បាទអានេះដែលយើងទទួលព័ត៌មានហើយចុងក្រោយនេះខាងរោងចក្រគេមិនអោយធ្វើការប៉ុន្តែអោយទៅវាយបងហើយថតក្នុងរោងចក្រឬមុខរោងចក្រហ្នឹងដើម្បីបង្ហាញថាពួកគាត់គ្រប់គ្រងចឹងទៅចឹងទេគេនឹងកាត់លុយគេអាចដេញចេញពីរោងចក្រតែបខំពួកគាត់ខ្ញុំឆ្ងល់ចំណុចនេះមួយថាគេដីគេប្រេកគេអូនោះវានៅក្នុងស្រុកខ្មែរទេវាអត់មានទៅបំផ្លាញប្រទេសជិតខាងទេ ហើយលុយនឹងក៏ខ្ចីបុលគេមកពលរដ្ឋខ្មែរអ្នកចៃសងដែរចាំបាច់អីត្រូវទៅគៀងគោមនុស្សទៅកើតបាតកម្មអាការងារទួងស្គរបាញ់កំជ្រួចអីដោយបងខមមិនក្នុងនេះចឹងអានឹងវាចំណេញស្អីដល់របបហ៊ុនសែនឬក៏គាត់ជារូបសំញាយថាអញខ្លាំងអូវអញខ្លាំងអញដឹកនាំខ្លាំងឬក៏បង្ហាញអំពីប្រាប់ពលរដ្ឋថាឲ្យតែកន្លែងណាឲ្យអញ អញអភិវឌ្ឍដឹកនាំរបស់អញក៏ហើយត្រៀមទឹកស្រេចឲ្យទៅណាត្រៀមទឹកនេះឲ្យគេបង្ហាញភាពបែបហ្នឹងរួចយ៉ាងបាច់បងជួយប្រាប់ពីមុខរបស់បងគ្លបជាជន់រងគ្រោះក្នុងរបបសន្តិភាពភ្នំផងដែរបាទចាសូមអរគុណពូជំរឿនសម្រាប់ការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំក្នុងនាមជារាជសាមញ្ញម្នាក់ហើយក្នុងនាមជាអ្នកដែលរៀនសូត្របានទៀតប៉ុន្តែខ្ញុំធ្លាប់មានបទពិសោធន៍ជាង 10 ឆ្នាំដែរដែលចូលប្រឡូកក្នុងការតស៊ូមតិទាមទារយុត្តិធម៌នៅក្នុងប្រទេសសន្តិភាពខ្លាំងៗមួយនេះហើយខ្ញុំក៏មានការឈឺឆ្អាលរឿងបញ្ហាសង្គមយ៉ាងដែរអញ្ចឹងខ្ញុំយល់ឃើញថាជាបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំកន្លងមកដែលខ្ញុំធ្លាប់ចូលរួមក្នុងសង្គមហើយរហូតដល់ពេលនេះមិនឃើញមានបញ្ហាជាច្រើនដែលកើតឡើងទូនទួនគ្នាដែលធ្វើឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទាំងខ្ញុំទាំងគេកាត់ទុកមិនសុខចិត្តហើយមិនសប្បាយចិត្តហ្នឹងគ
យចាសោកស្ដាយហើយមិនគួរណាយើងមានឋានៈដឹកនាំបែបហ្នឹងចាក់ស្ដែងដូចរឿងការជីកប្រាច់ណងភូណងចាខ្ញុំអាចហៅបានថាប្រាច់ជីកទឹកភ្នែកចាពួកអីរដ្ឋាភិបាលយើងគឺគាត់រីករាយអបអរសាទរនៅសកម្មភាពដែលគាត់កំពុងធ្វើសន្សំសន្សំនេះគឺគាត់គិតថាគោបំណងគាត់ចិត្តបានជោគជ័យប៉ុន្តែសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋយើងគាត់អត់ដឹងថាគោបំណងរបស់រដ្ឋាភិបាលយើងនឹងកំពុងតែធ្វើអីទេនឹងអ្នកមួយចំនួនចាអ្នកដែលគាត់ដឹងប៉ុន្តែគាត់រស់នៅក្នុងប្រទេសហ្នឹងចង់និយាយថាដូចយើងថានៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃគេអញ្ចឹងជីវិតនៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃគេអញ្ចឹងទោះបីមិនចង់ចូលរួមក៏ត្រូវតែចូលរួមដែរហើយខ្ញុំយល់ឃើញថាអ្វីដែលគាត់គៀងគរប្រជាពលរដ្ឋគៀងគរសាសាឡាគៀងគរកម្មកររោងចក្រឲ្យចូលរួមអបអរសាទរហើយធ្វើការបាញ់កំជ្រួចអីជាដើមលើកតុងជាតិតុងជ័យតាមភូមិតាមស្រុកតាមខេត្តអីហ្នឹងខ្ញុំគិតថា
ចេតនារបស់គាត់មួយគឺគាត់ចង់បង្ហាញថាការជីកប្រែកភូនងហ្នឹងគឺមានការចូលរួមគ្រប់តរពីប្រជាពលរដ្ឋទាំងប្រទេសហ្នឹងគាត់ទឹកប្រទេសចាពេញចិត្តឲ្យគាត់ធ្វើហើយបើថ្ងៃណាមួយមានបញ្ហាអីប្រែកភូនងហ្នឹងត្រូវយួនយករឺក៏ត្រូវលេខាជាពាក់ព័ន្ធនឹងការបាត់បង់បណ្ដាប្រទេសទឹកដីជាដើមតើគេនឹងយករូបភាពដែលគេគៀងកោប្រជាពលរដ្ឋគម្រាមកំហែងបង្ខិតបង្ខំទាំងអស់ហ្នឹងម៉ាសាតហ្នឹងជាផតាងថា មានប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរនឹងគាត់ចូលរួមចាចូលរួមនៅអ្វីដែលគេធ្លាប់ចោតប្រកាន់ថាលើកឡើងយើងធ្លាប់តែងតែលើកឡើងថាដីកម្ពុជាក្រហមប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរយើងមិនបានសម្រាប់ចិត្តថាឲ្យដីនឹងទៅយួនទេគឺប្រាំងជាអ្នកកាត់ដីមិនបានសួរម្ចាស់ប្រទេសម្ចាស់ទឹកម្ចាស់ដីអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាអាចជាយុទ្ធសាស្ត្រល្បិចរបស់គាត់ដែរចាដែលគាត់ធ្វើរូបភាពទាំងអស់នឹង ហើយខ្ញុំនៅតែនិយាយថាខ្ញុំសោកស្ដាយបើខ្ញុំប្រៀបធៀបទៅថ្នាក់ដឹកនាំត្រឹមតែប្រទេសថៃណូឆ្នាំប្រហែលជា2000 9000 10ខ្ញុំក្នុងប្រហែលជាឆ្នាំនេះខ្ញុំបានទៅលេងនៅខេត្តព្រះវិហារខ្ញុំឃើញប្រព័ន្ធនៃការដឹកនាំប្រទេសគេគឺគេពង្រឹងគេហៅថាសមត្ថភាពធនធានមនុស្សតាំងពីវ័យកុមារតូចៗចាឲ្យចេះមានគេហៅថាឆន្ទៈនិងទឹកចិត្ត ស្រឡាញ់បូនដាក់ភាពទឹកដីហើយចង់ការពារទឹកដីចិញ្ចឹមចិត្តក្នុងការទៀមទារីចង់បានកន្លែងណាមួយដែលគេគិតថាគេនឹងចង់បានហើយគេបង្វែរប្រវត្តិសាស្ត្រប្រាប់កូនចៅគេថាអ្នកទឹកដីនេះកន្លែងនេះគឺជារបស់យើងទេត្រូវបានប្រទេសជិតខាងយកឯងចឹងទៅចាហើយខ្ញុំឃើញគេនាំសាសនាតូចតូចមែនតើ ហើយជាយុបុនប្រាំឆ្នាំនេះគេឡើងទៅខេត្តព្រះវិហារនឹងទៅទស្សនកិច្ចអបសារនៅព្រះវិហារលើភ្នំហ្នឹងហើយគេនិយាយជាភាសាថៃតែមានអ្នកដែលគាត់ខ្មែរយើងចេះថៃហ្នឹងគាត់បកប្រែទៀតគាត់ថាគ្រូទាំងអស់ហ្នឹងគេកំពុងតែបញ្យល់សេះគេថាខេត្តព្រះវិហារនេះគឺជាខេត្តរបស់ថៃដែលខ្មែរយើងបានយកហើយប្រាសាទទាំងអស់នេះគឺជារបស់ដូនតាគេចាគឺគេបណ្ដុះឆន្ទៈនិងការចិញ្ចឹមចិត្តរបស់ជាតិសាសន៍គេតាំងពីវ័យក្មេងគ
bàn tay ạ cả sao ấy và tay dương bàn nặng đặc nón bồng vuốt và chia bọt luôn ánh bồng vuốt con sắc đây chỉ thôn thiên nay tụng bèn non được xây rồi bắt chết dân tăng tỷ vậy không ấy ai đa ta lời khóc được bạc quạt tụng vơ khóc được bạc quạt dân ai khao bàn tha chết tụng vơ có bạc chết chà dân nhâm nơi ta để dây tiết tha ca chạy ca chích bạch khô non đi ai chỉ chết tần á muối bằng đánh và chia bọt chinh chăng bằng khom bằng thay tiết bằng tốt vì kê ban pra rục hiếp chỉ tràn cầm lãnh đại kê bằng đánh và chia bọt là tam đồng bọn để mùi tàng trong tàng khách để miền rục nhâm và thọp rộng rù đáy nút chẳng kì rộp thì sao ná thì tha bánh trôi muối bánh sắc phi sắc bay chẳng phải chà chẳng đánh tầng ban đánh và chia chân chân hay chẳng đánh tầng ban à cái hào tha ai chìa chẳng này cắt tức đây rồi có chà bắt đầu đây nà mùi ai tới dùn đây và tha em tiếp thì nhâm à nâng thì a châu nó không rương lần đáy xong tôi để ta thêm tâm trình thời ca chứ không dễ dàng đi tịch của thời ca pin đọc máu cái nát em thèm thèm tịch đây là đi chụp chờ này chà ta bắt nhâm thời gì hờ luôn chứng năng và ta được xa là tê đi chụp chờ nhâm thời ca nhâm ngưng tăng bị mắc bay cả lạc lồng lằng chẳng biển kẹn kẹn á ta bắt nhau thở kẹn chẳng nghe chà hay chẳng hay cứ là hốt ở bên cái phở phải chích phu non nâng hay mà thế đó CLV nâng tiện vì mình kiện đánh dương ta mặt cả lại mà đọc bắn chắc chắc này à lấy cái mình đánh chọc chọc à lấy đi cái bắn đánh lại cái đạo rút hiếp chàng khai tay mà đòn chà cái mình thay cái bắn đánh chia chân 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 nhé và ta đi tui chùm rươn hay cả đôi chìa bao bị sai cọc bao bị sai cọc lực lăng dễ chàng người thông mặt á và chia chân luôn mà nơi chà đang rọc liên nè hay phụ quạt nơi đọc bắn khai tàng buôn nó bảo màn chỉ hai sắp bơn nè xua tha ai rồi nơi miền xong thì sắp lâu chặt lâu cai chỉ mới được chân chiếc năng đại của dân đăng ngay tại chân chiến đăng và bạn luôn nơi các bạn chẳng muốn nạp hiện trở chứ tu tư chân kê hay thọc tư nâng kê miên chết tần á trong bản đăng dân thêm tiết cư kê nâng bác đáy ôi chân chiến tần ốc nâng thơ ở vấy đàn tài bờ chật thơ mất ôi dân phê ôi dân khát nhưng rất chân được luôn ai mong bạc kê bản đăng dân của bạn đây chẳng ai chẳng ai chẳng được luôn ai mong anh ấy cứ chết tần á bác kê ấy nhưng xong tự lọc mà khỏi bên hướng Prek Jik nâng có việc bác bón nâng đầy tét sau cùng nát bà nhầm này chẳng bà này thang là cái nhầm muối này bác bây cả lại
Jang yum sum room looked up on phone, thing off like a phone. Net clad I got her banker, but cut a com, I twerk out of him hiding him up happy. But then net clad I got Joe room, they spike up, they click loon, they had with my make your clone, but like a clone. Jan, some I can't clone laughing. Come by, Minka teach up, look yum, and don't net say that I got wrong crew. Jan, basically, but mock death and by this dam. Jang, can't I look yum with by your liking it? Tìm mới nơi khai cập phong phú, tìm phí nơi Bangkok, tìm bấy ở lời đi mà bẹp quán tình năng Prek Thu Non nâng mươi tiệt. Hơi, rất thật bị bán kê xa bãi chất á, kênh dễ thấu kê chích Prek nâng hai kê nâng ác thư phát và tê nâng xếp cách dân nâng là ô ê ê chân tăng. Nhưng, và ta kê áp miên dễ dưỡng cô ca đó sẽ chung chia chân nâng bằng phần kê chất tốc tha. Nơi tam đầm bon Prek Jik Funan để kê cầm rôn nâng thơ nâng á. Kê chất tốc tha áp miên bằng phố nơi tê. Dạ, kê chất tốc tha miên bằng phố nơi tê. Chẳng thoáng đi hai xong kết trả lời nè của xong kết tham bê khá mình bác bó đo nẹ to tê tầm tay ách bác bó đo sạch chiếm sạch nhiệt bó nẹ hay nó bê để viết bác bó đo sạch chiếm sạch nhiệt bó nẹ ai viết đừng bác bó đo nẹ nó ngay đa mùi bà nẹ nơi tài click luôn op o xa to con trò đẩy tinh chất càng ai đến con trò tinh chất op o xa to chỉ mới quát bốt lực tức chất quát rồi chẳng rung ai quát thua từng vơ bắt tiết từng vơ ạc rõ từng vơ giả hao bê say nên căng tài tràn lăng mà lơ bà chia bọt khuôn ái, mà lơ khuôn ái, mà lơ bà tê khuôn ái. Chà, anh đi ở vay để nhâm dơ khớn. Hay, chạy xa đáy, đôi cùng rung áp bọt CLV. À lấy cái triêm khách bà hiếp tiết đấy nè, mà bốn hay sắp tạc khách thông thông. Sắp tạc khách đây xong bố tạc đôi phục và trọc thông bà chết. Chà, tại hàng thà, bây chơ rai ấy chế đám không? Chà. Anh chẳng cứ Việt Nam á, vì khơi sợ tự ngọt á, khliên khăn á, chả đi bret bắt bay mà rồi chẳng chẳng. Hay rương ấy đại dương chưa chạy tha, tớ áp vì vọt chỉ mỗi nâng chân chết đầy miên phẩm vọt ở xa. Trọc liệt tớ bạc tức đầy dương mà phây mùi khai nơi ở tức đầy cam chìa khổng. Là hốt đó bên cái cục rôn lấy nè, hay nâng có tròn thamay thamay tâm tay bẩm phân nhạy kê khúc kích ấy kê, bẩm phân nhạy kê ban. Cục rôn thamay thamay đi tiết nè, rương ấy cái bàn xuống chẳng hạn người để cây mình phải to cho tiếp ăn miên chăm bắt để chăm ăn gặp lưng khoảng cái hạt thóc bàn crop mùi phong nè anh đi bàn để xuống nha bắt chân tơ sừng kia mà na chấm nay thì hiện ngọc hoặc lên hoặc mơn nè hoặc quan nè đây cứ bàn để xuống mà làm hai bàn nhưng cứ con bên chân mình thưa ao mong bằng bên bằng non mong nha bằng bên bằng non là cô quan hệ lớn nhưng chưa chặt ha bờ sân chỉ hiện cho khách ra để hiện mùi tiết hay nâng ai cho từ đó hết xây xây tiệt hay vậy để nhôm rồi bảo nó cái xem riệp mình tiệt nha khách xem riệp có nhôm mía rồi nó nhôm thay khai cái của ấy môn cầm rong đan chị phơ phơi chị nâng môn cầm rong đan phân nhôm trong cầm riệp đặt bom che ta riêng phơ là riệp cắt tơ là nó bỏ là tê rồi cắt khát ao yun căn cáp chưa được các bạn chết ai thế con này chia là nhẹ là non mất tập hiệp thế mong vừa là mấy cái chúng tôi sẽ đọc sách đây tới cha bao sẽ đọc sách đây tới cứ bắt chết tiếng sòng hay nè để con trâu click luôn nó có cắt bắt chết này, cứ bắt ta bẹ con rương để bắt bong bồ đạp thiết tức đấy, bẹ con để chặt đai hạ ca kia chỉ muối phun sắc đai, thọp tận tiêm cho tức đây được bắt luôn hay, hay nơi tại miền ca hạ ca kia cắt tức cắt đấy, ta ơi nè nâng biên chế tận hạ bay đôi chị nâng cục rong tiết, nâng người cứ viết cho lại cái nào bắt chết này, chân xong bay đặt khác chưa hiểu cả những cái cà rong tay chân khơi như muốn nâng ca cầm rong CLV nâng mà đó. Cứ cái bàn phần bên phải chia rõ nơi đồng bàn khách xìm riêng nó chênh lắng sạc ở đây. Chà, xong bây tận nhẹ lụa đô và lấy miền này. Vì môn phía bỏ tay hát chà, quát tư lên khách xìm riêng, quát khơi miền nhẹ lụa nhẹ đô, nó nâng miền mà hốt mây chân chà, đình chẳng quát tư quát sửa bái, quát tàn tư sửa nạ, cái đó tàn bao vơ tư sửa nạ thôi tha. Và xa lại qua quát dân hai, bây quát hêu quát hót ấy, quát tàn nhà mà hà rồi bắt mây chân, quát bài nâng hay miền phải chia rõ mây chân để chia mà chắc sọc nè, để quát nơi rộp rồi chân nằm hay nơi đồng bàn nâng tiệt. Chà, chẳng mơ tư viên rụp hiệp ưu o hay cô ấy tiện tiên phía tệ trò, bàn tay bài chỉ quát bằng đây là ngập ốc, hay quát bàn được làm tha quát, mình ai tục ai phải chia rõ nâng nơi, thôi ở bác bó đó là cái tệ phòn rồi bỏ chết đi. Chà, quát khai kết đó, tệ cái tệ phòn bỏ chết dân cô bỏ chết, chẳng có tha, quát thử. Sốc chất đánh phải chia rõ chanh tam bất, nhưng cứ chết tình áo bọc phẹp bác quát đấy. Bà kê trong... Nghe UNESCO bà, UNESCO. Chà, ông ca UNESCO chà, đó à, tệ cái tệ phòn này phải sẵn cô quát đang chinh vì ông ca UNESCO kế chẳng nhầm chết hai này còn là chiến lấy bọc kẻ bọc quát tê bờ kế đó tăng phải dù hai bên bên kế đặt châu nông cái tệ phong đặt mà cho bà chân nam hay bà chân nam tiêm tê
chăng chăng ở vậy để quát phơ bỏ ngay đất non bỏ ngay đi cứ quát bỏ phon quát bao pra phải chia bỏ rót group group hiệp sầm khăn cứ quát mặt miên bay đôm phơ đập bay chiết phơ đập bay phải chia bỏ rót tê cứ quát miên tai sạc cam mặt hiệp thơ mách bỏ phan phải chia bỏ rót tham ai nâng ở bắt băng phải lơ tập đây nữa ó thơ mách ở đây tham ai tập ăn nước ban tập lơ chứ còn chà ở lớn lúc chìm rương đi ban khơi nhai tha tốt duẩn đại cái sang song sang tệ group khai cống á chăng cái ban đây thay rồi phía rồi mong mà rồi phía rồi ban đây thay cái đặt đầm nang ở chiết bao duẩn cái nâng lên tới đây dân ruồi hay cái chăm tay mà chăm mà cống thế mà cống trên một cái sông thế à lấy cái cắt ban đua này treo treo phải hiểu nâng treo khai ai tiệt treo ai tiệt cứ treo tao hết nâng đặt cho cho tao ọt bờ sân chỉ mai dân ọt ngược lang ọt sọc nè chả hay dân ọt click luôn sờ bài được cái bọc ra bọc kế dân ọt chết sờ lạnh chết bao dân tê cứ dân nâng bắt bao ngày duôn cái tiền chăm chặt cái tiêm trong ban tật đầy dương ro vị địa tì miên tài dương tê đây che tài phật luôn che tài phần người cả tai che tài mình ai che tài chưa che lơ thân đặc non để bọc ra dạ hay ở lấy nhầm dây rương nó mua nhầm xong dây rương nguyên tiệt rồi ngập prai chít nhẹ nhầm xua tha miên sấy tật đắc tam à lâu tật nó nè dạ cả sự cam dương miên sấy đắc do tao ấy kế ở ngay nè việc miên ấy vì phụ ấy bay sai chẳng cao chia phát bay kia vô tiếc vô bay ở hai kia miên ấy thơ tê nè miên cần so tích tuổi đại hay miên hay miên đây miên sai thơ chỉ miên đây thơ sai chẳng ca hay phần tai ắt chỗ ca ắt miên tật tiệt cha ắt miên chích và quan và lái tất cái ai kia tê ắt miên cục sạp bạch nha miên đặc ấy miên tật đặc chờ miên miên tật đặc chờ vô tao ấy kê cắt phơi chờ mà toàn ó chỉ chỉ năng vô tật đặc ấy kê rồi có đặc sắc rồi có đặc cái hạt thắp mọt nôm ấy xen xen vô tập chun từ trên nhảy kê năng ắt miên chà hay bà trong hóa xe mình chạy từng hàng cái đó công tử hóa chạy lôi kê công tử phân lôi chân công tử phân hóa lôi duôn nè tốt cắt ta à thao thả sẽ tất cách khó chắc bạc duôn nè cho dân cùng dân tràn việc bên phần tế cam bà chia nè dân đi tha miên ở tăng phần lái sát ấy sát tất chết kì mi ấy bên phần tế đà thưa ai cả sự cam này cả sự cam này cả sự co bọc chia bọc mai dương thẹt trong nè miên tí xa nè tốt cắt ta cả lấy nâng ai ta cho bây chà à rương prai chi nâng ấp miền tây phong sắt ấp chay cái ấp ấp chay lôi cái ấp ấp chay thành hầm cái đó phần tai từ ấp chay lôi cái sắt ấp rồi con điên rồi la xua tha nặng đặc non tại hai hai tha cầm đứt đầy ca rô xí nữa mà dễ dễ tha cầm đứt đầy ca rô xí cắt on nó nặng nâng á dùng chăm chia con là lấy anh tụ bay nhận nâng mình bắt chia cả công cả lấy đây nhìn dễ men cả công cả lấy anh này vì phố dân cần là cất mơ và sân để quát chơi អភិវឌ្ឍប្រទេសខ្លួនឯងឲ្យតល្អទៅចាំបងបន្តិចបងតួយ៉ាងណារបបប្រុងនំពេញក៏ឲ្យសារព័ត៌មានជាថាកម្ពុជាសេដ្ឋកិច្ចទី2លំដាប់ទី2នៅអាស៊ីអាគ្នេយ៍បងយល់មិនទេចាលំដាប់ទី2សេដ្ឋកិច្ចនាំចេញប្រៃឈើសេដ្ឋកិច្ចកាត់ដីលក់ដីឲ្យជនបរទេសចារឹកក៏ឲ្យដីតគេអញ្ចឹងទៅសេដ្ឋកិច្ចលក់សាច់លក់ភ្នំយកទៅឲ្យជនជាតិបរទេសហើយយកលុយមកដាក់កប៉ាល់ខ្លួនឯងបជាបរដ្ឋដល់លហានសេដ្
ក៏គេហៅអស់មុខរបរអស់ទីសានហើយដល់គេសេដ្ឋកិច្ចដែលជាប់លេខ២នៅក្នុងតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍របស់គាត់នឹងឯងចានេះក៏ជំនួយយួនមកយកចំណៃពលមកទៀតមិនមែនយកចំណៃធម្មតាចាយកចំណៃពលមកបំពល់វិជាប្រវត្តិទៀតឥឡូវនេះវិជាប្រវត្តិតែស្មេញនឹងចាស់ឈឺជំងឺខ្លាចខ្លាចសំបីតកូនក្មេងក៏មានជំងឺគេថាអីសោយក៏លៀនសោយអីណាស់ខ្ញុំអត់ឲ្យលឺទេពីមុនឯងបាទនោមឯងសោយក៏លៀនទឹកនោមប្រៃមានគ្រប់ប្រភេទចឹងហ
sầm lấp dân cướp rụp hiệp bản đăng dân ở off trên việt nam bật tay bóng ôn thời cần mưa tha hết ấy ban ban ở luôn nè bảo bát sa bật tay nâng chia trao tận riêng tất đây dân hết ấy có rất tha phải ba dân tư chặt đây tư chọn bật tập hiệp rập mơn năm dân cua tận đăng bắn đăng này bảo bật tay kia đại cái sầm lấp chia chân kia cái kẹo tập ăn bật tay chặt hang đại chân tê cha cái ắt tay ca tê hay dân mơ clv áp hiệp bát bay bật tay nâng hai cái miên mà trâu chỉ mua vậy tao dậy thì mấy cái ăn dậy trâu tiếp tôm thay cái trâu chỉ mua giữa tao tao ham ăn dậy mấy cái đánh chân nha dạ cái ăn tao ca mà ăn phải quạt ấy xì ăn với ấy chỉ mua nâng duôn chỉ mua nâng lai chỉ mua nâng dương tay tay pro cái ta bật tay dương về ăn với ấy bật tay của man bay bật tay tăng dương tăng kê tăng bán tăng lai tăng duôn nó ăn miên ấy chỉ đánh đo kê đấy dạ hay à riêng ăn phải quạt xì ăn với nữa nghe ô chỉ nhẹ khai cái tham được miên phơi chỉ đánh chớn ăn miên ấy chỉ đánh tê miên tả liêng dạ อาเลยตักอาเลยได้อาเลยไปเจียประวัติอาเลยไพรอาเลยไร
อันนี้ตั้งอ้อตะมอยจ้าบ่ายนิยายจังคลายกีตาประชังกัดมกเด้บ่าสงกัดภาษาบ่าวเด้บ่ายนิยายจ้าคลายกีตาอยู่ประชังกัดมกเด้เรื่องปัญหาตึกใบเกถาปกัดปกัดจ้าខ្ញុំនិយាយមែនរឿងបញ្ហាមកអ្នកធៀបទឹកដីអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលកើតមកជាកូនខ្មែរឈាមខ្មែរឲ្យចូលរួមទាំងអស់គ្នាកាត់មុខកាន់តែខ្លាំងកាន់តែល្អធ្វើម៉េចឲ្យតាការពារដីបានខ្ញុំមកខ្លាចអ្នកណាថាខ្ញុំកាត់មុខទេពីព្រោះរឿងទឹកដីមួយអ្នកឯងថាចុះខ
ca pia tật đây bác nhầm này chàng nè từng óc nia đài ruột chìa lơ tật đây khmai miền chiêm cho chìa khmai bao tử con tro oi ạ thì bọn cầm rôn si albi ní cứ xa mà đừng tục bạc chìa cần nặng bạc thì chia chân sọc ngay ní cứ dân ai đặt mua hơi thamay ban thật chìa cần nặng bạc bọc chìa tê bóng ồn dân ai hai thai cần nặng bạc bọc chìa mình mến cần nặng bạc chìa chân tê cần nặng bạc chìa chân kia thua ca đầm bay và chìa chân kia thua ca đầm bay và tê chìa ác thì vót cả lấy na cả đói cứ thử viên miên phê tận tâm kia và tê chìa cả rít chìm rán chìa vô rọt có sở bái chất chìa vô rọt có mê chìa thịt thu thịa mình mến ác thì vót cả lấy na chìa vô rọt lia cả lấy năng ọc mộc rộ bó ọc ca nghe ca tình ngư lâu chất bạch bạc cổ rô xa cha con lên ban riêng ọc tê ọc đây chấm ọc tê ọc đây luôn anh nơi lơ tức đây luôn anh mình ọc hay tự ọc đây ai tự tê kê mà cổ rô rô tiết anh ấy bàn riêng với cả mặt thân tiết lấy ọc con xong bông và đi xa cắt sân này một tay bạch xuất buông co xong rồi rồi bông bạch sắc đó mà đó mà đào ra bông giá có cơ quê anh nhấp sắc mua tôi cưa chất tới cưa chất tới ơi cơ mình cho nhỏ chắc con đó nhầm đăng là nhầm dị chàng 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 chẳng dù dù có chung mà bông ai con bạch chê nhỏ thôi ở đây vậy ơi con tên bán có chất là trong con chênh tiên năng là sai là sao ta dưng ở tăng tăng trung dư hai bông tăng trung dư hai đọc chênh tới thu chất ra nè đăng này nhưng thu đại năng á của nhâm kết hai chị nhâm rồi gì luôn tới nhâm sừng ngõm lần buôn thèm cho năm ấy và tay nó pe đại nhâm lưu sâu cầm đầu ngạp thì vác xe lv ní nhâm mẹ rắm thay nhâm mình ai trom mang tiền đi thu ní chỉ riêng bao nạp thiệt tật đấy á tưởng thông á duôn kê chỉ chăm chất vô tật đây dân cục vị để ti bài chỉ dân nhẹ lắc dân và đại và nói pe và đĩa cháo này dân hai khoan sọ và đóng chăn tệ từng o hello khi đã sừng ngõm quay bờ rom thì bật bong tật đây dân không mình ai kèm cả ta cái thần niệm cái vô chụp vết công cơ sa cái thần niệm và sau bắt bong đây cơ sa cái còn bắt bong này cần chấm bảy lần bữa nhưng cái room tới bịa thần niệm bịa sau này nhá đây anh đi việc khoản là chia ca thần niệm là ca sau này nhá cho thì cũng nhầm thọ biết bắt được sao thọ khát hơi cứ cho sau này nhá mình đi sau này nhá tới cứ mất cho chẳng được chạy sau đây cứ ở phục là bắt quạt chà sẩm đặt phục sẩm đặt phục cho chà quạt bàn sau này nhá tha ca pia pre chơi bán quạt cắt có cắt ai lẹ lơ sma tầm lẹ phải lơ sma chị đa mình chăng nè và ta là đo pe ni pre lần viên sang tầng off đây thà viên hào được than á chà lấy nơi sau tầm bán cả lại tiết triêm cắt ở duân tiết chà chăng dân khơi dân do tả rương nâng do mà bị phía tây dân đang ngày thà cua chưa rư mình cua chưa hay rương tật đây mua tầng mua lắm mình ăn do tầm đây mình đừng vậy được mình lên phải lọc phải lo cho mình vậy tình đi hay dân non đi chưa thế mà dân non đi chưa nó vui biết sao chẳng lên hay dân đừng ngủ chứ cặp bọn anh đi chắc bảo là bài lọc bài lo thông phó được cái tháp bảo sản lãnh chiết sản lãnh khai buôn mấy non thì lên khai được ban cho ra tập dụng nhuộm tới cho tới khai năng lên nhìn là luôn vậy tới vậy cho nó tham ăn cho mình nhưng nó khen thao hay dân bên nặng được non thì vậy đây tham mà nữ ở đại châu sản lá hay đi sâu tha riêng sản là nữ thẻ vật tế chà riêng mà đang nó dọc cảm rách sao đã bàn lúc mình đất tìm muốn phụ nhân tay cái thang chế ở bà ban là nẹt la cả tháng thay chị âu quặng sau ba riêng chớ nữa chân cọ sau vô lên tìm việc con cá đặt non thường mấy đi chậm ra thường mấy giờ chia ra con ban sửa lên chân nữa cô nước riêng ban chớ nữa chân hai chị bà cô lát hai dàn hoa nó có khoản chiên thịt đây bà cô lát thủng những căn tay chặt tiền xong tay ta mình có tết có chặt đây nữa chà đây ấy bờ ôn say để miền ta rồi bay căn non ruột ấy lúc chả mà đây nhưng có thác nè bay tê bay căn mà than có chặt nè cho tay đây chân ủ phía cần là chân cha là giờ bị phía lơ rương đi mua ấy cứ tha do chỉ ca ca nặng đặc non đi do chỉ ca mình ca chả mình ăn thứ ca ca dạy chồng mong đôi chia mình đứa bị ca mua anh chàng mình ăn thứ ca ca tê mình ăn đặc non mình tê ca tê mà ăn đặc non mình chia bỏ rót luôn nơi bàn sập sàn bàn tỉnh hay mình trong cái bắt bằng tật đấy ơi tự tin cho trơn chia chân khla hỏi tật đấy đủ mà đang tật đấy hai tức mình lôi gì nào cơ thôi đai tật cho nè trong cái chia bắt đai lên ban trơn ồ một bò ca nghe chia bắt nè ai miền một bò ca nghe ban trơn hay hỏi lôi hai bắt ban trai cực tròn miền lôi so đai tật cho hay à đai tật cho nước cà phê tật đấy ban tê bố bạn miền tập lơ mẹ bút tê nè
từ diêm ca pia nâng tê còn ta cao mới có tập đồng với nhỉ nè đại thử miên tu này tia ca pia cứ thắt đặt non nâng ai hay bật luôn ai vậy chẳng mà đây thắt luôn ai ăn mấy sập mặt hiếp ca pia tật bay tê nè chẳng mình chạy đẹp chơi chân thắt quát ăn mấy sập mặt hiếp thơ ca chơi ví dụ làm sai ấy tê chẳng nhầm sao ta hai tê còn miên mà nước muối chấm muối chơi ta con tro quát nè chơi ta con co tro quát ha quát sập đặt ni sập đặt nước lợn chân quát quát tật chơi ta con ăn mấy sập mặt hiếp tê bà con vậy từ hướng ca pia tật bay muối tật ai non kia tật tê cho mờ chớn tê cộng bà sơn tật bay nên giấy đi ăn giấy giấy đi giấy bờ ăn giấy hai kiểu lo tiền bờ cất giấy chẳng cứ căn đặt hơi hàng hao tha à sản phẩm thiết bao quát là cái à sản phẩm thiết bao quát căn là khăn hay kim mơ tự quát ha sầm đây nít đây mến sầm đây mình nữa dụng sai sắp sam chia ngay tới đây sầm đây còn khmê nhá chả còn khmê nhá dụng bay buồn năm giấy lên lên nhìn chẳng có nói chả giấy nghe lên mình khmê nhá giấy chỉ cạn ban giấy trong chả bà xem chưa luôn mình tách bao mình đi chấm cua ở quay đây sầm đây hôn sen á sầm đây lâu hôn mình nét bị copy hôn sen tích bà hôn mà nét có tha nẹ sờ lành tắc đấy từ mưa phùng đèn ở trong dọc rung đèn đại bát bong tờ với nhấn cứ quạt chun đà mà trụ chun làn cài đây cặp khâu chẳng thể đó hôn mà nét bà cầm riêng một chiếc quạt bà đó hôn mà nét có tha bờ sờ lành khẹt đặc buồn nâng ao tờ tê sò bà ao tờ tê sò ta từ lên khẹt đặc tờ nè ta lâu đài dương mưa khơi tờ nước gọi miền lâu chỗ đấy cứ lâu đài tha sông bay cả tiệc cua ba sông đồng bàn không bà cứ bệnh phong bệnh nặng của chia phần đoạn đầu tiên nó cứ quạt và miên nhẹ tròn tờ lê miên nhẹ chẳng ngư ấy ban chứ cứ đập tranh cứ ly xanh loa cả lâu đầy và tài nặng rắn á này anh thấy đại dương mưa ca bị bạc hai môi tiết rút khiếp đôi chia đại dương mưa khơi dương công tình dây thì môn pi na bộ đây kỳ la bằng cộng môn dương mưa pa chạp bàn dương cho pa chạp bàn mà tiếp tiếp tèm đó rút riêng đại kê sầm phố ngày nay và chia bộ đoạn dùng mặt tránh sau mặt tránh cứ ở ban sầm nón lôi cả này nào nè hai kê sầm phố chỉ plau cả anh đang bộ đoạn rong cua tìm mùi bộ đoạn rong cua tìm pi đại dương gặp buông mưa rồi ngay đặt bò làm miên xong là xăm đã bộ đoạn ha riêng thoa mặt đa và bộ quạt nè cứ kê do rút riêng đồng ban áp sả ra đồng ban đại thà cầm rôm chị đã ông cô quạt nâng khát xiêm riêng chẳng ăn nâng tới chia từ đồng bằng trung bình cô quạt cô tôi cô thống hết cái đó tới chia ông ca UNESCO ông ca UNESCO nó hôn san dơ à lên nâng và cả trong môi cả thả của Absara của Absara này bị miền sức ông nay bên tì lời cho bài khai tiệt bà cứ đã đánh chia quạt sơ mà khát xiêm riêng ở chân kỳ khát đồng bằng trung bình ông cô tôi ông cô thống nâng chia quạt lọc luôn nơi sọc xa nâng ở tầng nữ tại cô rôn tại bà đại bộ bộ mực khơi nhái ấp miền tập lừa ngày cục đoàn thế miền đại miền tịch tuổi tập miền đại miền tịch tuổi về khai liền máu khai chia đầm bón bằng bỏ bà từ lịch chân châu bình đẳng đẹp đỏ khơi nhé con tay mạch đập đòn ở Việt Nam cắn cắp ấy nè con rõ bộ luôn ai đất non luôn ai nhé do tập một cái cơm mùi mà đạn máu cứ đánh chia bộ đoạn miền to bà bán gặp đạn quốc bầm phật bầm phây quay toàn thẹ và cái cơm của bà đại tì bay xì xuống cứ biết bánh hạ bắt hơi cho tầm ròm từ khẳng một đĩa đã bọc hồn sáng cắt khẹt buồn khẹt trăm ao thì dùn càng cặp á về nó hồn sáng nâng xa một tiên đây cao sắp muôn sản nằm vì rồi sản nằm trăm rồi sản nằm phê sạch cho bọc hồn sáng nè xâm rạch ta mình chắc bọc hồn chuyện bà phê nó sạch xâm rạch ta ấy bọn nâng phù rọt ao chân đây phù dược bàn cho cách phòng riêng cho môi bà thê chất khang dưới nâng ao xa một tiên được kê ấy phù dọa miền lôi thuê thì miền lôi thuê nó bọc ốt đang ấy thác Việt Nam miền cầm hồn pi rồi một đặt hàng tại đây Việt Nam hay dương một đâm cầm nam càng dương đâm cao su đâm phai chan tì đâm mực đâm ấy cà phê do tới và lẫn nơi Việt Nam non tới rock về với vùng lô bản khơi nhé đây dương và tây cam một chiếc đồng bằng prey trừ đồng bằng prey trừ thứ ở miền chi vị chiết bên này chỉ vật này thoa một chiếc việt việt sầm bá mà việt sầm bố bài hơi dương đâm bạc này cà rock hơn ai có tan đập xa lô cầm sọc quan tài rai miên hồ tự đọc đọc bi bọc hết bọc mình dạy đọc bọc bọc chung chiệt rai nè mẹn dương rộp cả mía rai mía rai nè miên đó hốt đó còn là khai rộp nạc rin đô khí á miên đó prên à lôi mình nhóm đai phở lật crop bạc mà nộp banh ta đó than xây xây rực crop rục cây tan cục dập bài giáng nè khơi nhé quan tài màn mục rai đi nè mai dư khai dịp tên là miên là bảo hồn còn là lụa rai ở nước cho dự ngờ lên cả hai cái bàn duôn trời dọc hẹt buồn nước đặt rau cà chua tra bảo kê bảo một ngờ lên bị đằng hai xa chay kê sắp xa hai xa chay thả hẹt nâng miên ai cả nơi lợi đầy miên prey trừ cốp của phết miên sát cốp của phết nơi cao đây miên này
ខេតដួននឹងបងប្អូនដឹងហើយថាហ៊ុនយួតបបានទៅកាន់កាប់គេរំភើបគេសបាយចិត្តគឺគេប្រមូលផលបានគ្រប់សពអត់យ៉ាងមកផលបានគ្រប់បាត់យ៉ាងកន្លះលៀនញាក់នេះកណ្ដោយបងប្អូនពេលណាលហ៊ុនសែនកាត់ឲ្យ 30,000 ដុំដុំឲ្យក្រុមហ៊ុនពីរយក្រុមហ៊ុនដែលវៀតណាមដាក់ក្នុងគម្រោងបងប្អូនសម័យមើលយើងមានតែ 50 លានទេតម្លាក់លុយទៅក្នុងកញ្ចប់ហ្នឹងយកមានក្រុមហ៊ុនឯងអត់មានគម្រោងអីទេអូប៉ុន្តែយួនមានក្រុមហ៊ុនដល់ទៅ 200 ក្រុមហ៊ុនមានទឹកលុយដាក់ក្នុងកញ្ចប់ហ្នឹងរហូតជិត 2000 លានណាជិត 2000 លានបងប្អូនគិតមើលមើលអានេះហើយដែលគេហៅថាគ្រោះថ្នាក់សម្រាប់ជាតិសាសន៍យើងហើយចុងក្រោយនេះ ហ៊ុនសែនប្រកាសដាក់ខេត្តព្រះវិហារចូលមួយទៀតណាយើងតបាខ្លាំងហ៊ុនសែនប្រកាសមួយទៀត យើងអស់1%បាទហើយអស់ជាង1%ណាបងប្អូនអស់26.1%បងប្អូនមានន័យថា1%យើងអស់1%បាត់ហើយក្នុងបួនភាគបួននៃទឹកដីរបស់យើងបួនជ្រុងណាគឺយើងអស់មកចម្រៀកបាត់ហើយបាទបើយើងកាត់ចំនួនខេកវងមូលមកជាពុះជាបួនណាយើងបាត់មកចម្រៀកបាត់ហើយនេះទឹកដីយើងរបស់យើងបងប្អូនយកខេកបួនហ្នឹងទំហំដីទាំងអស់ហ្នឹងគុណនឹង 100 อ่ะปีเพียร้อยแถมเจ็ดนั่นคืนมาเพย์ไปมวยขี้มวยบ้ามาเพย์มวยมาเพย์ไปมวยขี้มวยมีในทั้งนั้นบอกผมจนเจ็ดจอดตำรวจแคดแปรเพียตำรวจแคดกระโปรงทุ่มตำรวจแคดกระโปรงจามตำรวจขมุ่มนะแคดเปรย์แบงแคดกระโปรงจามแคดกระโปรงแคดกระดาษได้จอดกรมตัวยุ่นนะแคดเตียงประบุนได้จอดกรมตัวยุ่นบอกผมสมัยเด้ออัดยูเต้อัดยูเต้บอกผมอัดยูเต้ គេនឹងកាត់ទៅឲ្យវៀតណាមតាមលំដាប់លំដោយដែលគ្មានអ្នកណាតបាទអញ្ចឹងយើងបារម្ភបារម្ភជាតិសាសន៍យើងដែលប្រគល់ហ៊ុនដឹកនាំនេះគឺដាច់ខាតត្រូវតែរណបបរទេសដាច់ខាតត្រូវតែយួនប្រគល់ទឹកដីឲ្យយួនស្របបាត់ហើយចាំទៅដើម្បីការពារអំណាចគាត់គាត់ហ៊ានធ្វើគ្រប់បែបយ៉ាងឯសួរថាហ៊ុនសែនបងមិនស្អីប្រវត្តិសួរសំណួរបងវ៉ានីបន្តែខ្ញុំឆ្លើយបន្ថែមតិចចុះថាចុះហ៊ុនម៉ាណែតសន្យាយកគ្រួសារគាត់មកដ
rum lay cái ba bạch hang đánh xa po miền đánh ông ca sông gì với một căn phòng đó quạt đất non có thành như nhau quạt mới tải vô trong coi và quạt như nhau hái quạt lược và tập cồn quạt đặng một chiến ấy quạt mẹ thầm lay quạt bàn bị chìm đoạn nào nè và con thịt vô lên tôm bay tạ ẩm này mũi bọt quạt nên cứ quạt lăn đi và chìm đoạn mà bạn thấy nè chân giờ anh mòn dây giờ cua xa quạt ở cha mẹ cua xa quạt chiến nè cua xa lăn đầy riết cua xa đại lạc riết loạn ngày nè cua xa đại đạp lăn đầy chìm đoạn nè anh đang hỏi công như vậy do cua xa mòn dây bà con nè pre chi ngày nè phô ngày nè tập này cua rọt rọt con nè của vùng giống á cua xa ở lúc miền khoa khoa chứ nè lực đại chi vô pre chi nó miền kết thế thật bỏ cua xa lúc ai bàn lôi đánh chi như kia ta cua xa lại chưa chắc thế anh đang đại dương chưa sầm nua xua ra miền xe chế pre chấp sầm hốt cái nó sai ta chi vô kẻ xong lôi nhóm hiền xe chứ nè cái đánh chân ra hai bà con chi vô miền xe chân màn đấy nè còn còn dây bao prạc long cái tay luôn ấy nha cơm này dây bắt chan tiệt luôn ấy nha anh nó mình đưa nó cứ chừng rái ra đây dây là biết cao thà đập bay tro po ngà bay nè còn tài dương pe kha dương ai quật tu quật ngà bán này bảo quân cứ đòi xa miền ca bằng khát bằng con cầm riêng cùng hai rùa rọ bóp cúc ập chừng chèn rọ bóp cao thà son tiệp hiệp thổ khnao chẳng dương ập tu quật quát đấy qua thằng ngày ni đội nhẹ tu nhẹ ska chẳng ngày nay cho chôn ngà ba chia chôn ta phải mui máu ấy kẻ máu ấy đòi lên prang tại ở châu với cho quốc là buôn bán chín năm là tao chứ chẳng là vô bài thao tiếp vô bài tài miên làm lại ở của group này cứ đòi xa dừng mưa khơi chặt tài tiếp ai được thoát cũng bị căng bài đi phải nhôm xong một panel sàn bà xong một quần lấy nhôm xong một thay tinh ban đấy nhôm hiện sàn tôi nhôm sàn tinh nhôm nhâm tinh nhôm xong slide xong luôn đi mà đòn tiệt vừa mới nhôm hiện nơi hiện sơ sơ hiện toàn hiện nơi đây thay là vời chàng chẳng nhôm xong sloy នៅសំណួរនេះសាខ្រោយឡើងវិញគឺសំណួរដែលលោកពូជំរឿនចា
chà có xua nhâm tha phu chùm rướn xua nhâm tha ở hôn mà nét tha bà mình chong ai bắt bong à tức đấy ai nòm khnía từ từ cho mơ chà nó bông bông đai để ban chán nó chà lấy nhâm xua phu chùm rướn ấy bong pro bị xa miên nơi ở nực hơi như rương đà hôn tha rồi tha bị ba mươi nâng cho cặp lọc phơ đã lơ ở lộc rong chôn ấy hay nâng chụp chôn chỉ chán nét để cọp chi diêm từ chà từ truột mà đất bông đai nó តែតែរៀនតែព្រំដែនយើងណាចាលោករុនរងឈុំត្រូវជាប់គុកដោយសារតែរឿងតើមើលព្រំដែនណាហើយនឹងលោកកែមលីត្រូវបាញ់សម្លាប់ដោយសាររឿងគាត់ទៅសិក្សាអំពីបញ្ហាព្រំដែននឹងដែរមករយរាត្រីហើយពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងបញ្ហាក្នុងសង្គមដែលគាត់និយាយការពិតដែលគាត់បដិសន្ធិយុវជននេះជាដើមទាំងទាំងអញ្ចឹងអារឿងបញ្ហាតើមើលព្រំដែននឹងហានិភ័យខ្លាំងណាស់ hay quạt này dây máu con dây đôi thạch quạt nó đo sợi phiếp ai tầm mơ chăng bắn tay cầm phết cả lon máu nè đại cọp chia riêng tầm mơ nữa cầm riêng cầm hai chặt đặt cục thua ba cục quạt hốt đặt bánh sẽ đặt lô kem lấy tiền chăng thua đặt cục lấy trăm mẹ về để rút phiếp đặt cọp quạt phơi phỉ môn màng chả hay miên thanh ti cho bạn lo hết ở chia rót đăng tha prom phở mang đi phở mang ai tầm mơ trăm trái ở tê cứ sắt tầm miên tại hiên khmai dân nâng tay mà đong tàu cang mình ơi phải chia rót khmai dân tầm mơ thế cứ đặt cầm lăng nâng nâng tay mà đong nhưng mà đâu ta hướng ấy tức bay khmai khuôn ấy trung đàn khmai khuôn ấy bà chị đặt cầm lăng tại hiên phần ly cà phê mình ơi khmai nè dụ cái chốn nè nè nay ha chết tư thuộc về đất mơ nè chân việt miền tầm lại tê có ngày ni bà con tưởng ở kia tại đăng tha ra tha thì ba có thơ ca cà phê tại ẩm nai cốt ta mà cái lại ẩm nai cốt nâng tê mà cái ấy nâng tê chà rương đây bắt rương của chia chân rốc trao sọc về tỉnh nha đặt bay đặt tức cứ gọt căn tại ổ chà hay duôn trong vô đây và mang vô tới ai ta có đẹp xác ẩm nát cất cái nâng ngoài ban trăm ẩm nát nâng cất khó tiền hay bỏ bóp ôn đó của người ta tái dân là ly hay chà bà học khôn thân trong nâng chà bà bây xác bà mình đây bà thay mà rừng vì mình tìm bây trong bà thay rừng hôn mà nay cái thà kê vô chỉ vứt trong cô xa kê mô thần ní hơi khi em có chọn bà thà chỉ biết cua sa hôn mà nay nó miền đồng lai say vô mà thằng gì rừng bạt bông tận đây mà phết mà rừng tận đây buông cài nó cua sa hôn mà nay nó về trong cứ chỉ miền đồng lai mà bạn đam chơi mà đam mong người người về trong mình ai vô chỉ biết mà cua sa hôn nay mình tận đây anh nói trong ban là cua sa thao tiệp nó mà tận đây chỉ biết môn nạp hiệp tận đây chỉ biết phải chỉ chân khmer tận ngoài kia nhưng bạt bông tận đây đối bạt bông phụ sa nhưng bạt bông nó bảo vậy vậy chẳng có mình ai riêng miền là mày đang nói là vô chỉ vật công cụ xa về gì có công cụ xa với mà gì mà mau mà công món ai nhưng mà út đấy công cụ xa về hơi mũi tiệt với cái này dây thà mà khai bắt bong tức đây ở bị kia bờ từ mơ ở trần từ mơ thì khai từ buồn ở trần xong số thà ta sắm mai viên đang nói là quay là lâu nè phải chia bờ rót miền mà man nè đại miền là sắm tập kia đại ai thôi tự cho tự đào lên ấy tam đập bom tam khai tự ông nâng rò rò tận ngay tự ở bàn chân là bài cả pi prom đây viêm lai tự tin mai ra mê đăng nom anh mọi gì thì xa nâng tha ở trong cả pi tự đây cả pi prom đây nó bị chôn từ tự tự cho tự đào lên bị cút mấy chứ viêm đây viêm là mê đăng nom cút đấy rồi thôi những trong gì tha cá đẹp chỉ chôn ai tự đào lên ban được không khai tầng buồn nữa việc đá ban đặt ti bị chôn đây là bom đây hay là đập bom prey cái hào đã chấm ca đại cướp công đại của tàu hôn nâng sập tàu đại của công hôn chưa nâng ta này na ai cho bàn ta vì hiện tại này ra cái cho bàn này miễn bàn sẽ đáp sầm đây là bom của bản đất sập hiệp của man này đại cái tròn cắt cái ta về tình này na cái đại chỉ vật cái tàu tình này na tàu tàu đó là đập bom cái tôi nhẹ tàu đó đập bom mông bay nâng prom tàu khai tàu bay nâng cái về tình này na tròn cắt xong bây tập lâu đau và không biết bao nhiêu tất cả lâu trong này tất cả chọn cắt đây hàng yun làm bạn đập đập bây tập đó hay phụ bản đất các con thấy cái gì ta nét đẹp tàu đó nghe tàu chìm bôi đang sơn đặt tại hiên linh tất cả pia tiệt hay chụp chế chôn ai tập đó cái này đang bán đấy và việc miệt lâu còn hay chế chôn ai chọn cắt bán đấy bầm yun bạch ngọc đó hay khăn ông đầm bon là prey ngắt ngắt tàng ngon nó sơn đặt chẳng ca yun là ngon sóc tu cho bạn là gì hay bằng ô cầm gì đừng prey chơi bây chơi cứ ở hai ban là gì chẳng ai bây chơi ở hai cứ miền này chẳng ai bây chơi ở hai cứ tham miền này lôi cặp miền nào lôi cặp cứ miền nào quạt câu hôn lôi cặp việc khóc khét được cái này chỉ mùi cầm hôn yun mùi cuộn yun mùi cuộn chim mùi mùi cặp bây chơi lôi tự yun hai cái tham ban chậm đấy mà vẫn cứ chỉ bật mà dưng
chân ban là yun cái thơ flow say cái flow size của má nó lòng cắt hai thằng mà à flow đây yun sang song ơi nó cứ flow sầm rạp để sang song đất chơi rồi tụi lui sang yun nên mình mới ca sang song sầm rạp ơi chỉ chỉ rót mà dương prà ơi ban thông từ đi anh ấy chỉ phía xa mỗi đây dương thì dương mà ai tụi được bàn bỏ phôi không niêm chỉ mê động nó mà bờ ta dương chưa đấy thà và chia chôn tự đã tam prom đây đang chia là bong cà phê prom đây ta bị ai bật đấy vì mình ai thế cho bơ à phụ ở dung khang cao nên vì sao tầm vốt miền gặp lên cái chỗ mà phải chỉ chôn khen đây để tế cà phê mình nhé à riêng cà phê phong đây nên về to là rót hà ba về to tại yên về to to tại cà phê ban dương mình ai vô phải chỉ chôn là đại cà phê phong đây mình chỉ tầng là ghi là ngơ và phi và thơ rồi cụ vị chúng mình ai gì bán đấy phong đây mình đang Mexico đấy cái song tăng là nang là bong cái phụ nam này cũng là chôn là tàu về chôn bán tôm bán chôn là tàu về chôn sọc bè giang cái miền tăng của lý diêm miền tăng tại hiên diêm cà phê cơ quan nâu là tốt mình bán hơi mua tiết prom đàn xa rõ đàm rích anh em Mexico nó viêm là mình tại chung chiết ở Mexico mình đã đại rốc chung nó bằng phần vì miền chung chiết tu tên một hôm lông kì vô tất đây Mexico nó thật lại cho nó cắt chung bằng đó xa rõ đàm rích anh ấy kì tốt xa bằng đâu là cái miền bị bắt và thấy kìm ha hôm nay có phân nàn đây cái miền bị bắt ở tàu bài sọc bài viên kì mà nói tốt tốt là chắc không may anh miền xảy bởi prom tốt giúp bao chẳng hò dôn châu của man liên nhé của man nhé của man này có ạc nó không đọc bán cực mà phê khai trông tăng ngon sợ miền chung chuyện dưới luôn nó cực khai trông nó sẽ mà cũng dưới cực lấy hơi dân sẽ không lợi ý chết bằng vốn hơi à rừng cắt khai tăng buôn nó vì mấy khai tăng buôn đi bởi dân mơ ai xa để dùn chọc xa anh ấy chết đồng bán ăn ưu chân môi đại dùn vì cô cũng nông như nó hơi à tế thằng bay nó vì nó đặt cho hết lại tôi chìa ẩn ưu chân thế mày khai chìa hai chìa tế hình ưu chân ruông cái gì hơi à đồng bán đại viện đại ruông cái thằng bay chắc ảnh vì con là xa là bó cô là ưu chân mới đi anh na cốt tới vì nó đã khai tập các cái phái tầng bốn tầng lao tầng bốn nó phải tới kia đồng bọn thằng đôi chân này hai của na là con trâu thằng mình bắt bọn đây vì mình bắt tên đấy đấy vì nó đang bị lo đôi chúa nó của là gì mà cứ về về dây cho về về này dây vô là chỉ đẹp vô dây ở từ rồi khôn này cả phần anh na cũng tới dùng để cầm dây cầm thấy đôi chúa bạn đấy đây cầm dây cầm bạn đã có to là mình đang biết bạn nữa để còn đôi chúa kia cầm trâu nữa anh đang bị chắc không muốn bà sân này dân trực mai dân sản lãnh tức đầy dân dân trâu tè cà phê dân trâu châu ruông vì chưa chân trâu tà ngớp sọc nghe tầng ổn đâm mấy tiêm tì ở rõ thả bà lắm đó ở cầm rông kênh vì bước cầm rông ca CLV à đâm bọn áp vọt xe tạch trái cao nâng hơn nâng à cầm rông rồi bỏ trái chi nhí cứ chi cầm rông rồi bỏ dùn tầm mùi đây bằng bốt bà dân mơ phanh tí chắc bị khai phía chạy sân trái mốc vì miền à tà lê về con tốt cắt là hốt mà đó là cả ông chi ạ trái chi nhí đó bằng bốn anh na có tới anh hai chị promo tour khai thay mấy gì dừng dây chom đâu dây chom đâu con tay thay hướng tha chân thì muốn bắt thay chân con tròn rồi cái đấy sang sai dưới chân để cho chân mà đã chân đang ngay phòng vì bệnh duân này đòi của họ đấy vì chân đấy chân vì một bông lá vì cầm rong ca vì vô chân chia cầm rong ca trong break chỉ bỏ chân nằm bây giờ tầm ninh nằm bây giờ cầm rong ca bỏ chân brand chân xong cầm bông phai xong hết bóng chân bắn tay đập cái chân tam nào đấy chân vì cầm bông là khăn chết cái bụng là khăn hôn sáng là hôn sáng cái bụng là bọt bia sống chỗ đây chỉ mỗi dân bọt bọt phần là cá chi phê chi đi chứ khi chân là chỗ rùm nhé chân hay à tôi có hôn này bọt bọt ra kế bọt ra chân vì rốt mà rốt bì dân ở đây là chân bọt ha là do ba chân là lưu tận đây mà nó cứ chẳng kịp là chẳng kịp dân hay chân hay bằng hai à là có tấu hôn sáng cứ trâu đằng nghĩa từ dân càng là khăn thật thì bụi khai dân khăn là lâu đời xa tại rừng phê chi nhé việc khai dân chẳng hãy ban cái tổ lọc mà cô đi cô khai ở rừng là CLV và thanh khai mới tiên là bị luôn chất dùn ở dùn chui ca phía hôm nay trong cổ xa thì còn hôn nghiệp đó tiên là nâng hãy xem miền tập đăng này bà phôn mà học quân bà mẹ sạch bạn bỏ sạch bạc bài của cả đài dương bơ tùm nô cả đất ngon rò bò hôn sáng tờ lưu dùn đang bình tầm hứng tờ lưu bộ rọt máy cho anh có bình tầm hứng tờ lưu mà chắc nó mà chắc tê khôn ánh kia này dây bằng bạc mà đây lấy như vậy khai thác ở ca to xú hỏi có cái áo chú ruông ca thư từng vừa khó tơ này ca đặc ngoan đọc bọc sắp ngày này bằng bọc cho đồng chết rung lắc lang vinh thà cái nạp bạc chế chân cư Hồ Chí Minh bàn bạc cát nơi năm quan bộ đôi hạ sắp muối hỏi lúc hôn sáng cư dùn bàn lực bật tốc bật tòa bì hôn sáng hiện chặp lúc ta bàn sở văn dọc đạc cục nơi quân tình yêu kia nơi tình dùn rồi dạp bê đọc năm bây khái hà sập bị ngay nơi bờ tây duẩn lục ta pan sập bán cọt bàn bỏ sai nguồn đường cọt bàn liệt trạng lục bị tới lục con sen mình ban chui ở quay sau đó ca cho con khai cả hóm cứ lục ta pan sập bán chiến nhẹ
បៃតារំដោះជាតិរបស់ប្រទេសកម្ពុជាគាត់ត្រូវបានគេធ្វើបាបគាត់ហើយគេដើមអំណាចគាត់ទៅទៀតហើយហ៊ុនសែនមិនចោលចរិតនេះទេគឺនៅឆ្នាំប្រព័ន្ធ 6 93 ហ្នឹងឯងប្រាំថ្ងៃ 6 កក្កដាដែលមានបកគូប្រជែងមានគណៈបកហ៊ុនពេជ្រនិងគណៈបកជាជនលោកហ៊ុនសែនបានឡាំប៉ានៅការបោះឆ្នោតឆ្នាំក្រោយ3បានផ្លាយជារាជរដ្ឋាភិបាលពីក៏បានធ្វើរដ្ឋប្រហារបាញ់សម្លាប់មនុស្សក្រៅប្រព័ន្ធច្បាប់រាប់ពាន់អ្នកនៅ
ក៏គេប្រើរូបភាពគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍ស្លាប់ទាំងវេទនាទាំងប្រពន្ធទាំងកូនផងដែរនេះហើយគឺជានយោបាយដែលខែញៀននៃការធ្វើរដ្ឋប្រហារសម្លាប់មនុស្សរាប់ពាន់នាក់ដែលការតស៊ូនេះធ្វើឲ្យខ្មែរភាគច្រើនបាត់បង់ការតស៊ូបាត់បង់នៃការហៅថាជំនឿលើលើបែកនាំដោយសារអត់ពីឪពុកទៅកូននៅកើតគណៈបរដ្ឋថ្ងៃនេះមិនបានរំលឹកគុណនៃការបាញ់សម្លាប់ពីរបបហ៊ុនសែនដឹកនាំរដ្ឋប្រហារនោះឡើយ យើងមើលឃើញតែមានគណៈបកភ្លើងទៀនគណៈបកផ្សេងៗទៀតបានធ្វើពិធីរំលឹកខួបទាំងអស់នេះជាការលះបង់អាយុជីវិតដើម្បីជាតិសាសនាព្រះមហាក្សត្រប៉ុន្តែបើយើងបើកវងបច្ចុប្បន្នមកនិយាយរាល់ថ្ងៃបើវចនាចិត្តរបស់យើងគឺជាតិសាសនាព្រះមហាក្សត្ររាល់ថ្ងៃព្រះមហាក្សត្រដូចជាសារិកាដែលគេដាក់ក្នុងទ្រង់ដែលគេឲ្យចំណីស៊ីពេលណាក៏ស៊ីទៅបើគេមិនឲ្យស៊ីគឺច្រៀងរាំតាមកែការក្រែនាំមកគេទី 2 ទៀតយើងរាល់ថ្ងៃរបបហ៊ុនសែនកំពុងតែគ្រប់គ្រងគ្រប់គ្រងហើយបានគេមានអំណាចមានសិទ្ធិក្នុងការកាត់ដីកាត់ប្រទេសកាត់ខេត្តឲ្យទៅយួនឲ្យយួនធ្វើសាងសង់ស្ទូកឲ្យយួនបញ្ចូលនិគមយួនវាពេញប្រទេសឲ្យយួនបើកសាលារៀនបើកមន្ទីរពេទ្យណាបើកសមាគមពាសពេញប្រទេសណាយួនមិនមែនចូលត្រឹមតែខេត្តព្រៃវែងស្វាយរៀងបងប្អូនចូលពីព្រំប្រទល់ខាងកើតរហូតដល់ព្រំប្រទល់ខាងលិចមានន័យថាយួនបានរាយដូចម្រាមដៃនៅក្នុងប្រទេ
ហើយក៏ជាមួយនឹងការបង្រួមបង្រួមរបស់ប្រទេសជាតិយើងកោសកាមហារីជាអ្វីបងប្អូនគឺទីមួយមកតាមការងារធ្វើទីពីរមកគ្រប់គ្រងខ្មែរយើងទាំងពេញចិត្តនិងមិនពេញចិត្តរដ្ឋថ្ងៃរហូតដល់មេដឹកនាំកម្ពុជាបានធ្វើជាអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណក៏បានពេញចិត្តរួមនៅទីកម្ពុជាស្របច្បាប់នេះហើយដែលយើងមើលឃើញថាគេបានធ្វើគ្រប់យ៉ាង គេធ្វើអត់និយាយលក់លេបង្ហាញគោលដៅធំធំឲ្យយើងមើលដោយពួកលោកលេទេគេធ្វើយ៉ាងស្ងាត់ស្ងាត់ពេលដែលគេធ្វើហើយគេបង្ហាញគេបង្ហោះគេថាគេជោគជ័យគេជប់លៀងអឥឡូវនេះបន្ទាប់គេធ្វើរឿងទាំងអស់នោះហើយគេចាប់ផ្ដើមកាត់ខេត្តចូលជារណបនៃជនជាតិយួននៃប្រទេសយួនអានេះជាបញ្ហាគ្រោះថ្នាក់ជាតិធំធំជាច្រើនដែលយើងមើលឃើញរបបសកលហ៊ុននេះបាត់ជាតិតចំនួនបាត់ជាតិសុពុយ ទោះបីតែជាតិណាក៏ត្រកូលនេះត្រូវដាក់ឈ្មោះថាជាជនក្បត់ជាតិជាត្រកូលក្បត់ជាតិចំណុចទាំងអស់នេះបងប្អូនចូលរំជាតិពិចារណាទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនាមឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរឈាមជ័រខ្មែរទោះបីនៅក្រៅប្រទេសក៏ដោយទោះបីយ៉ាងណាក៏ដោយខ្ញុំនៅតែតស៊ូនៅតែព្យាយាមធ្វើអត្ថាធិប្បាយនិយាយអ្វីឲ្យការពិតនិយាយអ្វីដែលយើងកំពុងនិយាយបានកំពុងធ្វើបានបន្តិចទៀតគេដេញពលរដ្ឋខ្មែរយើងចេញពីប្រទេសអស់ គេដេញពលរដ្ឋខ្មែរយើងចង់តតធាក់ចង់គេដាំតែអង្គរងទៀតបានយើងនិយាយកើតទេអត់កើតទេបងប្អូនអត់កើតទេបាទនេះហើយដែលបងប្អូនឃើញហើយរាល់ថ្ងៃនេះរូបភាពច្រើនណាស់ដែលគេកម្រៀបកំហែងគ្រប់រូបភាពដើម្បីពលរដ្ឋយើងកុំឲ្យងើបថាងើបនិយាយណាហ៊ុនសែនប្រើភាសាមួយដល់ព្រេចផ្សៃភាសាសត្វដេរឆានងើបមួយវៃមួយងើបមួយវៃមួយណាមិនត្រឹមងើបវៃទេឥឡូវនេះបងប្អូនគាត់និយាយបញ្ហាសង្គមក៏គេហាយកទៅ ទួនងគេចាប់ដាក់ពន្ធនាគារដែរធ្វើឲ្យពួកបងប្អូនយើងក្នុងស្រុកហើយខ្លាចលែងហ៊ានយើងថាចំណុចទាំងអស់នេះជាសញ្ញាប្រកាសប្រកាសប្រាប់បងប្អូនចូលរំជាតិថាកម្ពុជាយើងកំពុងតែសំយងក្បាលទៅឋានរុប្រែតទៅឋានទៅជ្រោះមរណៈតម្រង់ប្រទេសកម្ពុជាយើងឲ្យវៀតណាមកាន់កាប់ឲ្យយួនកាន់កាប់ជាអន្លើអន្លើទៅហើយបើបងប្អូននាំគ្នាបិទមាត់បិទខ្ជិះបិទភ្នែក យើងព្រៀបបានដូចយើងដាក់ប្រទេសកម្ពុជាយើងទាំងមូលលើជើងពានជូនទៅប្រទេសយួនអញ្ចឹងចំណុចទាំងអស់នេះជាចំណុចសំខាន់បំផុតដែលបងប្អូនជួយរំជាតិត្រូវអាសាច់អាឈាមចំណាយពេលវេលាតែអស់គ្នាដើម្បីលះបង់ជួយជាតិមាតុភូមិយើងថ្ងៃនេះយើងមិនដឹងថាថ្ងៃស្អែកយើងរួចបានព្រមព្រោះការរស់នៅវាអត់ទៀងទេបងប្អូនតែអាស្លាប់នេះវាទៀងណាប៉ុន្តែមុននឹងស្លាប់យើងជួយជាតិយើងឲ្យអស់ពីលទ្ធភាពរបស់យើងអានឹងហៅថាកូនខ្មែរបាទសូមអរ
mong cần trở lại không tập về với bài chết bây giờ thì bà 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 bà
ខ្ញុំចង់ខ្ញុំវាមានអីវាមានខុសពីពូជំរឿនហើយនឹងបងប្រុសវិសាទេយើងចង់ឲ្យខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នានឹងងើបឡើងមិនថានឹងងើបទៅបាក់បោឲ្យពេញប្រទេសអីទេចាំមានទីមួយនឹងបើយ៉ាងហោចណាស់បើយើងមិនហ៊ានធ្វើអីក៏យើងហ៊ានបញ្ចេញសារចាជាសាធារណៈទាំងអស់គ្នាថាយើងមិនគ្រប់គ្រងដើម្បីបង្ហាញជារូបភាពក្នុងការប្រឆាំងចាអានឹងជាផុសតាងមួយដែរទៅថ្ងៃក្រោយទៅថាប្រជារដ្ឋខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាជាម្ចាស់ប្រទ
ຈັ່ງຍັງມີແຕ່ນອມຄົນສາມກີຄົນກາປຽຕຶກໃດຍັງຈັບດາປະເພນີ້ໂຕຍັງບໍ່ຊັ້ນແລ້ວຍັງມັນຮຽນກອບຊໍຕະປະຕິກຳອີ່ກໍຍັງຖືໄປຈິ້ງສາໄດ້ໃຫ້ອະໄວໄດ້ຍັງຈໍາບ້ານຍັງກິດຖ້າບໍ່ຊັ້ນຈະອາດຈ້າກູ້ຕະມີປະເພນີ້ປະຣອດຍັງໃນក្នុងປະເທດກ້າວປະເທດຕ່າງອໍໃນຕູແຕ່ປະພົບໂລກປະເພນີ້ປະຣອດຄ້າຍກູ້ຕະຖືຍັດ ຈ້າដាក់ទៅតាមស្ថានទូតខ្មែរឬស្ថានទូតបរទេសឯណាក៏ដោយគឺយើងត្រូវដាក់ទាំងអស់ថាយើងជាជនជាតិខ្មែរយើងអត់គ្រប់គ្រងនៅគម្រោងបរដ្ឋាភិបាលធ្វើទេព្រោះអីទឹកដីរបស់ប្រទេសកម្ពុជានេះមិនមែនទឹកដីរបស់គ្រួសារលោកហ៊ុនសែនឬក៏គ្រួសារលោកហ៊ុនម៉ាណែតដែលគ្រួសារគាត់តែមួយនឹងទេគឺអត់មានរបស់គាត់ទេបើគាត់កើតមកបានដីនឹងមកជាមួយគាត់ចង់កាត់ប្រមាណខេត្តយកឲ្យជូនកាត់ចោះបើគាត់កើតមកមានដីជាប់មកជាមួ
hỏi mình ai ai cứ xa quạt mà trong do tật ạ thì vọt lên và lâm cắt do đây chúng ta ok cục cơm như thà hướng cắt đây về về nào cái ta cắt đây đặt do tôi lực mà đông cho tôi cái bán này bắt tay về hạ bay đây chia cắt tật đây mua dơ nó nghe do ok một cục cơm chẳng tôi phải cô bật một ok chẳng chẳng cứ dân trong ai miền xa dân bật mẹ đây rồi đặt nhạc ấy cục tu tiếng bật tay chà nó không bật tay cam bị chia nó khẽ bật tay ai tận miền khmai dân đồng coi tóc tha đi chia phát tán đại dân mình coi rồi hay dân cô tay thơ bắt tạc cắm và tay dân mình thơ cái tha ấy cái cho tha dân trả cho lại mình là bố dân ai còn đã đặt nhá rồi có bắt tạc cắm mình chân chia sầm lên đấy kha tới bỏ xong chỉ cái chắp bao bao nhưng chưa tha bà thưa từng ốc nếp hai chị ốc chắp ấy của vẹn mình cũng đắt nên đấy chà tại sao tại dân thưa ta mình đẹp pi nè buôn đập nè anh chắc cái chắp chắp là hốt á hay dân vậy ấy mình ban cho anh nè cái chắp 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 mình dân mà dân thưa cho anh từng ốc nè vậy từng ốc nè chà dân to su ngơ lăng ngon cái nếp ai chị mình ấy đây thì ní nhâm vậy bốn đứa còn tha mà sân chị nè có hai khăn à lưỡi còn thấy mà chết rồi còn cọp cọp mấy bữa giờ sân lại cả tên mến này mà tha hai khăn nó bên nâng dân hết na có dân ai phải trên xa ấy khăn đây chà mình quan tro ấy tro cái nếp tao còn mình ai chạy tam facebook đọc liên nè chiên đọc liên nè đã chặt đắp cục cái tầng ngon thế chà dân thua tầng ngon cái nếp tao ở đi sầm khăn na chỉ pho tam thay dân mình ăn ai cả phía tây phía phố đây nâng mình bên được bắc rosa mình tây bắc rosa nó còn trong cho tôi thấy ấy thứ tao cao mau miền tây mau cho mũi cho thấy thứ chắc cọ giờ khó lên và tay đây kê đồn tả rosi khát lối dân ai thở lên một bên bàn pressure mà tôi dân còn mình cô ấy bạc này tay bờ sân thà việt bắc băng á có ngay khỏi chín năm và man rồi chín năm tiếp cả về mà chín năm đập chín năm mà rồi chín năm tiếp cả về ăn đông một bên khang mà quan chín năm tiếp cả ai ăn đông một bên bàn bàn tay đây mình ai tệ chà tại dân ok hay bắc băng hay bắc băng hay hay mình miền nghe dân từ và can to na từ xong về đẹp vật từ băng gió đây dân đi một bên cư mình nghe tê à lâu pê đi đại nghe đi nghe để dân thử thơ crop lan nông niêm kia mà chắc và tê và chăng chà và chăng pê nâng pê là lâu nâng chà mình ai chăm tiệt bàn này à vậy để ai thơ bán cứ thơ cua tại thơ tam tầm nạ ca để dân ai thơ bàn chà tam cái hào tha à phiệp khả hàn bà có đây nè bà khả hàn mình cầm rắc nữa nhẹ miên cả rắc sói còn đặt nhà san thì cả ban này và tha các hang các ai của mối thì đã nhận đợi chân tử rồi có thơ bát tạc cam ấy và to tiền tử hay gì luôn tới phụ nhâm nơi kẻ và tên ấy cái phụ dân miên cầm rốn thơ bát tạc cam chà dân miên cầm rốn thơ bát tạc cam thống mùa dân chụp chung cái này vì phụ ấy lỡ đi bao ôn mai được kẻ tên ấy còn nơi sọc tế còn thà còn kê ăn lụa mong còn lưu sâu còn tha bắt bóng tạc bay với từng mô là hay dân nước sầm mai đi hai nhá chà hay phốc lốc cái tầm nặng tầm non ai chỉ mua cái này dân mơ khơi cái này ở hai ba chỉ dân tục ai cái dọn đây dân sửa lắm mà này thay dân bị on á
cha mà đứa dân không sợ mãi đi dân on á ngay khỏi mình được sẽ lăn khỏi viên đang đây mình to hai dân á đại dân mình chết hai là xa ca kia tật đây đôn ta ba dân nè mà ơi bắt bon nó không chấm non dân nè thì chấm non ta cái hai tháp bo rồi mình đọc áp bên đây cha dân ai mơ khơi của tay ai long khai ai tận nặng non ai xong cái âm thả công học cục dáng và tay bay thì dân thôi bắt bằng đây chẳng dân cua tay cái cha nào người đang ở chợ ba cha hay cùng cùng kênh du phê thời tại khổp là nhóm mấy nè kênh du nhóm kênh mà dạy tại lỡ nhóm được kênh ta nhưng mà thấy kênh tiệt đấy nhưng thấy tại cọp thì pro bản hạ tập đây thùng nặng mà buồn buồn khai à lời mà tiêm mà khai tiết ngay khỏi tiêm tiết tiêm tiết nhưng ở hai chà hai lời đi duôn cái nào xong ao ấy à phải chia chân kê nó nhận nào xong rồi thả ba loi phải chia chân kê nó trôn loi sợi rầy đo sợi rầy phía bằng chia ra cái trôn đo sợi rầy mình toàn từng năm áp thì quát cái pleasure cái phong thầm thử hơn kê nào xong hai vậy nè hay cho dương nè tập đây cầm chia khổ đây quá dương á chà kê vô hay dương khả năng tao lên sạch nhiệt dương tao mơ tập đây dương ao dân xong visa cầm nọ ngay dân tiền bay ngay cứ bay ngay pram ngay cứ pram ngay mà tất cứ mà tất lương tầm ngay chặt dân đặt cúc ấy hay chăng và tây dương này hô châu này được tất bạn thần lúc cha châu ta mà bơ chất cho ngày đâu căn mà chỉ vất to con to trai của man tiết tiết con như là na tôi ôm vừa tôi quanh đây việc việc khăng thỏ ngả tha mau không bắt đại luôn tam tất nè nghe thằng đại bôn tam tất nè cha đại bôn tam tất mau hay thôi pa pa là bạn than hay khôi sự khoan là hiếp cha cục sạp bạch giang hai nâng á bạc phò cục sạp bạch giang nâng có tê dương hai đại tha à để rút hiếp tầng ốc nâng đại phở đại cơ bôn mau nè bạc phò nâng sạp bạch hiếp bạch hiếp rõ tiếp của dương thật ca phở tức tam thật lê tam ấy nâng vì tha mặt á thật rút nơ lơ tức thật lê nâng vì miên ca pra pra miên một con này thầm thở ấy chẳng vì thật có bành hai chở nè cha bàn tay bay kia do kê nè cha chơi sân là tha đã prúng á cha bà đã prúng ban giữa tinh prúng đã ai lang tiếp chơi do mà nâng kia mà nơi miền tây miền tây úi trong lần sát cha liệt trong lần sát miền tây miền hết tha na tập con miền tây nem khnóng bài mà cha và tây nia kiện đánh cho mà là ham cha đánh tây cho mà là ham à tây luôn ai không hỏi xây trong ngọc trong đất trong ngọc ấy bom ban lôi co sang tây tình tôi bài chỉ vay pru pru tầm tích pru pru do hà linh cha ôi tận nơi na nơi tới bài chỉ do chân chìm vô để rồi nơi khó bắt nữa sang đặt prung cả kho mấy cây mà nới nữa sang cả say lực tu cây mà nới nữa nhưng chưa chắc với bom ôn chưa chắc đó nè cha nhầm vậy vậy tăng cầm hơn là trăng trong sơ là nè khăn phong hay o cần đèn đồ bơi phong á cha nó khơi giờ rương nó nhoa sạch chứ được tha để tha dương về hôm nay dương có on mất tranh kia cái mất và ta dương vậy trong tay mà vì dương bên nẹt đất non nên vì luôn nẹt đất non bắt chết vậy mà mạnh chứ vì ạ cái sao lấy để dương ban nẹt đất non bắt chết nè hay mau nẹt đất non bắt chết mẹ ta không một hố ra bên tầm muối lại cái này mau chẳng cần chọc món á cha lại cái này cần chọc mau món và tha đây chẳng có ba được quân tàu khá tới chà và tha ông chẳng có ban con tàu khá tới và con chẳng ban ông tàu khá tới vì ót vì tàu chỉ cần chọc mùi kia món là cái chết và đại mấy cái vô là mấy cái tàu rồi luôn chẳng món cái tàu bắt chết chẳng tư đây ót mình khoa lượng và tê chết khoa lượng chia chân khuôn ai sống ót mình khoa không liên tạc khuôn ai chia mình đứng bên thử chê mình kể vô mình còn là khó sao là khó cứ bị ót miến hay thơ chỉ nặng đặc nông kế thử mê ca tu có thử khuôn á mẹ chỉ riêng xa mạnh tham đá thế sao bây giờ riêng xa mạnh tham đá cả thử mê ca tu có thử khuôn nông thủ xa ná chắc không sống công này chắc là rôm chỉ nặng đặc nông này hay thơ đôi lên sao chắc nhé do bà tê chết do tập lấy lên sai chỉ mua nâng chân trao lên tiền tất đấy này chắc hay giờ tập lên sai chắc xua thầy dân sống không ấy ngay ní dân đang dậy bán này ngay khỏi dùm dỗ dậy bán tiếp nè chắc bà con họ ngay là đo từng hai bán này sao không ai tiếp dỗ đo từng hai mà bán tiếp bị tụt từng hai tiếp nè sao vậy đo từng hai dỗ sống chắc bắt đấy tiếp chắc nhưng mà bên đây ở hai bên thang tam phần dậy cho mặt tích ở đây bên dậy toàn ở bên đất trẻ đất khơi chắc chắc ở cuộc chờ bà con đi tập văn cô luôn lòng cái trái này bà con là chấm kiến thằng nó